Nozvezh vat er tout ha digemer mat amañ 'ba Brezhoweb Comedy Club. Mont a ra an Alre? Mat, plijadur vras hon eus digemer ac'hanoc'h amañ e ti Brezhoweb evit un nozvezh dreistordinal, istorel memes. Kar a-wech ketañ dimp amañ 'ban tele, hon chadenn dele, ha 'ba bed ar brezhoneg ivez ma na fazian ket, e vo un nozvezh stand-up in brezhoneg penn-da-benn. Goût a rit penaos ar Vretoned a zo ur bobl hag a blija dezhi c'hoarzhin, farsal. An dra-se zo gwriziennet don en ennomp hag en hor yezh ivez. Ha se zo kaoz hon eus pedet fenoz evidoc'h arzourien hag arzourezed deus ar re wellañ tout. Gwelloc'h n'eus ket o tont deus pemp korn a vro. Ha neuze diouzhtu, goût a rit penaos 'vo lâret Un interamant Bro-Gerne a zo sañset da vezañ farsusoc'h evit un eured en Bro-Leon. Ma, n'ouzon ket hag e gwir an dra-se, met ur paotr eus Bro-Leon eus Kleder diouzhtu, Stevan ar Gall. Comedy Club, Comedy Club ar Brezhoweb, n'eo ket beliadeg dirak ar re gozh, gant kozh istorioù a-wechall, istor n'ouzon ket, ki ar person pe melezour Marivonne hag er neblec'h. Brezhoneg bremañ a zo Comedy Club, da lavaret eo lakaat an dud da c'hoarzhin a-ziwar ar vuhez a-vremañ, stagomp ganti neuze! Ar relijion. E Bro-Leon, e Bro-Leon santel, he deus graet ar relijion berzh bras. Lavaret oa bet d'an dud e veze roet karantez Doue Evit nentra. Evit nentra. Me zo chomet den a relijion. Bepañ ez an da bourmen, n'eo ket pourmen, bale, n'eo ket bale, pirc'hirinañ eo, war henchoù ha gwenojennoù an Dro-Vreizh. An den a ra tro Breizh. An dro a-bezh az a war-eeun d'ar baradoz ha me zo dija gant va eil tro, da lavaret eo a-benn bloaz pe zaou em bo ur bilhed da verzañ. Lod ac'hanoc'h n'ouzon ket, an holl bremañ a oar, hein, siwazh. Ker buan e c'hoarvez un aksidant d'an noz goude ar Comedy Club da zistreiñ d'ar gêr. Ar voujienn-mañ n'eo ket deuet da bediñ, hein, da lakaat dañjer eo. Ya, rak petra 'reoc'h va zudoù? Lod ac'hanoc'h marteze zo klañv. Ha ar vedisined siwazh ne bareont ket pep tra c'hoazh. Nann, fin ne forsont den ebet, hein, ne forsont den ebet. Deoc'h da soñjal memes tra, quoi. E va boujienn ha Bro-Leon a zo rak marteze ne chom ken un dra da saveteiñ ac'hanoc'h, ho arc'hant. Bro-Leon zo ur plas sur. Ha va godell ivez. Bro-Leon zo ur plas sur, met koulskoude e kasan ar familh da bourmen un tammig larkoc'h evit arzoù Bro-Leon, un tammig pelloc'h zoken evit bevennoù Breizh. Betek Bro-C'hall e kasan anezho da bourmen e-pad an hañv. Kement a ziskouez dezho Kement a diskouez dezho pegen bravoc'h eo bro deomp-ni. Bon, e gwirionez, n'eo ket me james a zibab al lec'h vakañsiñ rak va gwreg a zo chomet mo kozh. Hi a gouman ha me ya da heul. E-pad an hañv, daou vloaz zo, he doa kaset ac'hanomp betek Enez Re. Enez Re he doa c'hoant da vont di abaoe pell zo peogwir hi zo ur plac'h deus Karez hag e Karez ez eus milieroù ha milieroù a dud o tibunañ er straedoù o lavaret re zo re, re zo re. Ha neuze he doa soñjet ni ranko mont, ni ranko mont da welet. Oh, c'hwi vo plijet, emezi, rak ar c'hamping a zo just war an aod, ha c'hwi gavo brav ha gwir a-walc'h e oa ar c'hamping a oa, ben, oa ket pell eus ar mor, oa kemet ur pezh mell tevenn da dreuziñ. Evit en em gaout er mor, ar pezh na ouie ket ar c'hreg, emichañs an tav, eo e tigore an ode tostañ war un aod merket evit an dud en dispak. Evit an dud n'hall ket ar boan dezho klask o godelloù. Ur skritell a oa, met ar vugale n'o doa ket gwelet evel-just peogwir ur skritell n'eo ket un notification. Me 'm boa gwelet ar skritell avat ha kentañ tra 'm boa graet pa p'on doa treuzet an ode a oa bet mont war-eeun betek ar mor hag gant ar santimant bale un 200 metr bennak a-rez an dour en ur sachañ evezh ar vugale war an dremmwel a-bell en ur lavaret dezho oh ma Doue sellit ouzh ar mor sellit sellit dour a zo 'barzh dour n'ouzon ket petra kontañ dezho ur vag met ya ur valum eo ket Donald Trump o tont da aloubiñ ar Frañs war ur jet ski n'ouzon ket sellit ouzh ar mor me a-greiz-tout petra 'noa klevet harzadennoù a-drek. Ha setu un tamm ki bihan o tont tagnous hag o redek, o tamm ki bihan. O tiredek a-douez an dud gourvezet hag o redek evel un tenn war-zu ar mab-henañ, an hini na blij ket ar chas dezhañ. Hag ar Martin bremañ, you ha kri gantañ. Martin eo anv va mab. Gwelloc'h eo din resisaat peogwir bremañ e vez roet anvioù chas d'ar vugale hag anvioù bugale d'ar chas. Hag a-greiz-tout, petra hon oa gwelet? Ba mestr ar ri o teredek ivez, o tereget d'an daoulamm, gant e damm bouchon o c'hoari, o tañsal ar jabadao dindan e gof-tev. Ya, ur bouchon chist, setu ar pezh em boa soñjet, ur bouchon chist dindan ur varikenn, ar skeudenn gentañ a oa deuet war va spered. Hag an den neuze a klask lakaat e zorn war e gi, hag e gi a oa atav o treiñ-distreiñ tro-dro da Vartin. O Jezuz war an douar, ar mab bihan, ar breur bihan a zispourbelle e zaoulagad en ur sellet ouzh an hini kozh, hein, o klask lakaat e zorn war e gi. O madouel nag a gig lakaet da lavigat, ur stal charkuterezh o tañsal ur round pagan. An den hanter-bleget, e benn a-drek, ken uhel hag e benn a-raok, oh, me lavar deoc'h, ken ma veze gwelet tout ar plegoù hag ar gwaskoù a oa tro kein, ma doe evel ur pimor o klask pakañ e lost. Hag oh, ma doe petra an ije graet a-greiz-tout, memestra, e oa savet en e za. Oh, va breudeur ha va c'hoarezed kristen, pebezh goreoù! Hag ar paotr, sur a-walc'h, a oa laouen atav oc'h adkavout e gi peogwir e fistoule e lost atav. Met ar mab bremañ, ar mab oa ket a ziskrougne. Ar mab, goude ar frapad-aon, e oa deuet e breskenn. Hag e lavare d'an den, Me stag da gi, te pa vezez war an aod, hein, ha po ket ezhomm da hejañ da damm bouchon amañ dirak an dud. Kozh Pimorlart, ha me lavaret dezhañ, mais ro peoc'h da ro peoc'h, an droad neus, an droad neus, ur skritell a zo. Mais ar mab a ziskrougn atav ken ma oan bet tost da c'houlenn gant an hini kozh, prestit din roll e gi da lakaat dezhañ. Ur sizhunvezh, nebeut sizhunioù war-lerc'h, er gêr, eo va gwreg a oa en em gavet war tudenn c'hoazh. Du-mañ, er gêr en va zi. An dud-se avat n'eo ket o vakañsiñ e oant met o labourat. Ha frouezh o labour a oa ur film a oa chomet war wel war an dabletenn peogwir an hini a oa bet o pourchas ar video vezus-se en doa ankounac'haet serriñ ar bajenn war e lerc'h. Hag ar c'hreg he doa graet Oh, Stefan, deus da welet! Pe oh, sell, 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 pehini eus ar vugale a zo bet gant an dabletenn evezik zo? O tamen n'ouzon ket, dat. O, n'ouzon ket. Oh, petra vo graet bremañ? Ben, dit-te vo da gaozeal dezho, hein, te o zad. Oh, ben, te o mamm, te peus ket met kaozeal dezho. Ha ket, hein. Te, n'out ket bet gouest d'ober merc'hed din, peogwir out un immobil gouest d'ober merc'hed paotred nemetken, dit-te bremañ d'en em zimerdiñ ganto. Oh ben, me ne c'hellan... Ah non, ne c'hellan ket kaozeal dezho diwar-benn ar filmoù X. Ah, perak ne rachez ket? Peogwir e brezhoneg n'eus ket a lizherenn X. N'eus ket. E brezhoneg n'eus na X na Q pa soñjan. Zoken e Kerne, koulskoude, bourc'h Kerne a zo brud friantiz warnañ, nann, ne c'hellin ket. O, digarezioù toull ganez, hein, lostok, kav ul lizherenn all? Lizherenn all, peseurt lizherenn 'ta, pailhardez? Ben, n'ouzon ket, lakaomp al lizherenn H, evel hudurniezh. Oh, hudurniezh, ah, ne c'hellan ket, arabat. Ah, hudurniezh, nann, n'eo ket un ide vat. Hudurniezh a vo kamm kemeret ganto. Nann, hudurniezh a zo redost ouzh hudouriezh. Ar maji evel Harry Potter, ha ne glaskan ket lakaat anezho da soñjal muioc'h c'hoazh en o gwir enut. Oh, mais kelenner war aer, kelenner a grenner aer, non mais kav ul lizherenn all neuze? Oh ben, ul lizherenn all, ah ya, ul lizherenn B marteze, quoi, evel filmoù bourrikañ. Oh, filmoù bourrikañ, pouf, hein, c'hoant c'hoarzhin a peus ouzhpenn, hein, forban, ma vezont bourbihan evel o zad, dal ket ar boan. Dezho ober gant al lizherenn B, lizherenn K neuze. Lizherenn K, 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 ar filmoù karantez marteze? Ket, ar filmoù kilhogi, rak te n'eo ket bet padusoc'h james evit ur c'hilhog. Oh, maouez fallakr, pebrenn, me lavaret an dra-se din bremañ. Ya, ha te, ya, ben, petra ri? Me zo bet desavet gant saverien yer ha kileien a oa va zud. Ah ben, salokras, ma 'mije gouezet e oas bet desavet evel ul loen plu, eh ben, ma 'mije gouezet an dra-se a-raok dimeziñ. Oh, fin, ya, met te ha te zo bet desavet gant saverien mor, hein, alese ma tehe out chomet betek bremañ gant ar gwenn par, mais pof, hein, pichik, pichik, pichik. Non, mais a-walc'h eo bet dit d'ober tri c'hrouadur dit e Komambre. Ya, paotred tout. Ah ben, ya, met da ret dit te ivez, hein, ha bremañ, ah ben peogwir n'on ket mat d'ober nen tra, Kamambre, e ben diwar vremañ e chomin mut ha po ket met en em zimerdiñ gant ar baotred. Alo 'ta, direspont e chomi evel ur sant koad? Ben, ur sant, oh, goût a rez, va dousig. E Bro-Leon zoken, n'eus ket met Doue a zo santel. Oh, ya, penaos lavaret dit? Me an hini en deus sellet ouzh ar filmoù lous. Ouzhpenn poan hag lavar a zo ba Bro-Leon, ma soñj. Ya, pa vezer ket e vakañsoù. Just. Petra zo kaoz war an don amañ, Stéphane, evit ar Brezhoweb Comedy Club? E peogwir peus goulennet ganin, tra ken? Hag ar pred a oa evit netra. Paotr deus Bro-Leon, penn kil ha troad. E bet dont a ri en-dro benn bloaz? Kenavo. Kentañ tro. Merci bras, ite. Ma. A Vro-Leon da Vro-Gerne neuze, ha n'eo ket forzh pelec'h ma Bro-Gerne peogwir ez imp d'ober un tamm tro er Vro-Vigoudenn, kar goût a rit bigouterien a zo tud a blij dezhe farsal. Ha fenoz neuze e vo klevet hon den a zo bet klevet e vouezh kalzik er radio, pe vije RBI, RBO, France Bleu pe Ici Breizh memes. Diouzhtu digemeromp Manu Mehu! Ei gure ha skrivet Brezhoweb Comedy Club. Memes tra, par na lakaet ket han ar da soñjal ba un dra tout ar gouleier aze. Tut, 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 tut. Non? Parce que gwell ur film, me zo digouezhet ur certain voed, ma tra zo tud yaouank, mais la rencontre du troisième type parce que soñj. Setu piv n'eo ket le troisième type, n'ouzon ket. Mais mo c'hall lakaat ac'hann déjà de c'hoût un dra, vi zo kontant bezañ? Alors, ma c'houloñ ziganeoc'h lakaomp. Penaos ya kont? Per, non mais per vez respontet. Voilà. Bon. Te zo kelenner brezhoneg, matra? Bon, goût a ran amos. N'eus ket kelenner all? Pi, ya? Siwazh. Ba, penaos, skol prevez, skol an diaoul? Ah, gant ar re gozh! Oh, mais non, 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 non. Me goût a ran gwir kelennerien a ra ar skol hag a lak an dud e zeskiñ. Me zo e skuizh gant an arc'hant. Penaos ya kont etre karrez a ran? Setu me 'mo klask soñjal boulc'hur, met penaos zo? 'Meus ket kaet kalz a draoù. Soñj am eus matreñ etre karrez ha Rom. Peget eus kaozeet eus relijion da Mike? Etre karrez ha Rom! Non? Ya. Mais n'eo ket ar c'hoarzh, non? Non, me 'm boa c'hoant lakaat ac'hanoc'h da grog gant an dra a gaozeer ket kalz da c'hoût, pe matreñ re. Mont a ran? Oui. Na ra ferzh hein, pa vez doare klub a zo un a lec'h ket tra, chañjer d'ur stumm, mais pe c'hoarvez quoi. Chañjer d'ur stumm, mais pe a zo disoñj an eus, klask a ra ober troioù. Non, mais moi lak ac'hanoc'h on dra boutin amos, a teu ba ma soñj en gwirionez, Sarkozy. Peogwir kichen du ma zo en kozh e chom ur Sarkozy en e yal ba nivern. N'ouzon ket ma yal ba nivern. Aet eo bar prizon deja. Lec'h zo bet en chomo ket pell. An dud a ya bar prizon, enfin, ya ket lec'h tout, met kalz a dud a teu maez deus ar prizon. Ba nivern, ral eo an dud a teu en-dro deus an ivern kwa. Hag an eo deuet a soñj, n'eus ket lec'h d'oar, 'yan ket da gontañ d'oar tout ma buhez, mais me zo chom ba Treaget. Hag a ba Treaget zo ur vaouez kozh aze. Oa ket prest mont da vervel, met deut oa en oe da soñjal Oh, Boulc'hurn, Boulc'hurn, mechañs goude ma marv 'yin ket 'ba 'n ivern. Deut oa ar soñj dezhi. Setu e oa aet da wel, an hini zo e Breizh, an aotrou person. 'Ba 'n iliz. N'eo ket forzh pelec'h 'ba 'n iliz, 'ba 'r gador gwerz. Bernard, kador-gwerz, deus-tu, spécialiste? Ar gador-gofes. Bravo! Te zo deus pelec'h? A Bro-Leon. Setu ar gador-goñfez, giz a lâr-eñ, en anglais, ar gador-gwerz. Alors, penaos zo... Ouais, bah, Non mais, pire zo fersez? Non mais, oh, droad 'm eus da breg mod ar Vro-Vigoudenn kement. Bon, lec'h a ra en-dro, mar plij dont pas c'hoarzhin, ok? Non mais. Na veler glottophobie, hein, ok? Selaouet 'm eus kalz deus an dud a zo ba l'Académie française hag a kaoz a zo deus la glottophobie. Déjà, glotto... Fiv ar per glottophobie? Bon. Selleret an tammig deus penaos selleret penaos deus traoù hag a denn deus penaos va lec'h deus an aha. Na zo ur ger, la pluralité française. An dra-se? Oui, bon, n'on ket sur. Bon, tout a Villers-Douar ar gador gwarez. Hag ar gador gwarez, hein, ivez Marie-Louise, a oe aze, met n'ouzon ket, n'ouzon ket ma aotrou person, ma brae me yal. Peger, mont a ran-me reveuen. Ivez koulz. Garvaz, quoi. D'ar gaig, ba'n iliz. Ba'n iliz a zonte-me get klev, setu bep tro, klik, klik, klik. A-benn ar fin, bon, ar person oa hirotez war-lerc'h Marie-Louise. N'ouzon ket ma maim heal ba'n ivern. Mais Marie-Louise, Marie-Louise, mais pelec'h 'ma o soñj? Yafer ket ba'n ivern. Fi zo re sot evit mont ba'n ivern. Ba'n ivern n'eus nemet tud intelligent. Setu aze soñjañ, gwir eo, keit sur, Sarkozy yal ba'n ivern. Me lec'h kont am eus doar an mik deus penaos deus ar vro hag all. Memes tra daou din lec'h doar an dra, ning zo e Breizh, na weler penaos ning zo en région, hein, Les forces territoriales? Ah bah les forces territoriales, gwelet, pezh a ver vo dilennet da prezidant ar Republik? Daou, ah ouais. Te voer. Gouzout un dul, hein, les élections. N'eus nemet un a voto e Breizh. Benjamin Bouard. Bravo! Oui, hey. Le civisme, gwir eo, zo brav, te yal devoti. Bon, tout na vil ar doar, champion, pareil, na zo doar brav, bon, pegement am gouz? Ma mamm-gozh voe ket dit moarse 'ba 'n ur gêr vras. Ma mamm-gozh o deus treaget. Setu ivez memes tra Hervech, enfin meilleur vit Hervech, 'ba Ponard. Ponard a zo la capitale ar Vro-Vigoudenn quoi hein. Hag ivez meur da wech, ivez degouezh kozh, ivez meur da wech betek ar gaouenn. Fivour pe ar gaouenn a zo kozh Le Couvent, hein. An ospital bremañ. Enfin pezh a chom deus an ospital. Vel H, silence. Na zo kozh vel ar gaouenn e brezhoneg. Ouier ket an dra, hein? Ah, bon, kontant on da zeskiñ deoc'h tammig traoù. Mod all, ivez n'oe raket mont betek Kemper peogwir Gaouenn Panard, enfin ospital pardon, ospital Panard oa ket bras a-walc'h. Setu n'eo no lec'h dezhi hey eme mamm-gozh. Fi rank bet kaset da Gemper. De Gemperle d'hor pea. Bar gaouen, pea, n'eo ket mat kaouen pannad, ha? Nann, na oe vi, bon, oe ket moaien da expliquer daou, peogwir i gomprene ket kalz a draoù, setu i oe kaset da Gemper, gant oto, e c'houl Pegeit bec'h kas an oto evit mont betek Kemper? Oh, honneur, honneur, cheuez! Oi, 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 oi. Setu an dud n'en ket bet moarse ba ospital Kemper daou din expliket war, na zon tammig war uvel. Hag a iler, ha! Met pelec'h emañ Treoged aze? Gast Treoged zo ba dreñv, na zo en tu all. Ah! Me ket kredet moarse e oa ken bras an douar. Ai, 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 ai! Setu gwell a rit. Penaos e teu an traoù? Tout a Villardouar. Tout an a Villardouar, pa vez kaoz deus Pariz, deus Kemper. A oe eñ, a oe deuet e vakañsoù 'ba Vo-Vigoudenn. Vous savez, Marie-Louise, oui, ket galleg ma mamm-gozh, mais bon, vous savez, Marie-Louise, Paris ne sait pas faire en un jour. P'eo ma hen lec'h? Paris ne sait pas faire en un jour. Hag a oe bet lec'h pe hey, hag en zo gwir, pe get Paris n'eo ket chui ho. Ha goude ret 'vit kas 'vit sevel teier a rank kaout pri. Na vo gwechall, hein, me zo chom o kouz. Matre lod a savo teier gant pri piv eo, mais tournañ Villerdoar, ma mamm-gozh a lâr Mos, goulzigata, mag a voer, per a ranker ober 'vit kaout pri 'ba Paris. Setu oa bet lec'h da e galleg. Savez-vous ce qu'il faut à Paris pour avoir du prix, quoi? Oh non, non, non. Ben, tennet kuit, oh! Ha! Ha! Tennet kuit, oh! Mont a ran da gontañ deoc'h deus Pariz, deus ar vro hag all, met N'en gra ober goap deus tud Pariz, gwir eo. Met memestra, drol eo kont un homme gwell-neu. Surtout bar Vovigoud, na, tre Leskon ha Saint-Venol, Saint-Nol e-giz Lerm. N'en war-lerc'h... Ah, digouezhet int? Piv? Ben douristed! Ah, ha maint, belec'h! Ah, ha maint, ei, ah, ha maint! Hag Allez, lakaomp, n'eus ket pell zo, oh, te vez ober tud eus Pariz, tud cheur, quoi, hein. Hag ah oui, hein, a oa l'air, hey, lui, c'est quelqu'un qui a le bras long. Ah bon, penaos, hein? Koulskoude, gwell a ran ato e zivr istribell. Hag o-se e oa bet l'air d'an all c'hoazh, eno e oa ur sakre labourer, eno e oa chef de chantier, hag ma mamm-gozh a lâre, mais eno emañ ato war ar bronn d'ar bal, toi. Goude ar pe eo ar bronn d'ar bal, setu ar pezh 'vel da tud Pariz. Met n'eo ket ar gwezhañ. Ar gwezhañ n'eo ket A oa ur vaouez, a teu ba Treorged, ti Marcel Lurquin. Ti Marcel Lurquin a oa ur voutig mokouz, grocery, hein, giz 'peus gwelet deja ba Bro-Saoz. Hag ar vaouez, ba hi oa ur vaouez cheuc'h hag a teue amos e ti Marcel. Hag ha, oui ket per pren anezhi peogwir oa ket kalz a draoù. Na oa ket le supermarché, hein. Ha, ne oa ket Marcel Lurquin, na voe ket Fauchon, hein. Setu izel, izel, et ça, qu'est-ce que c'est? Et ça, qu'est-ce que c'est? Est-ce que vous avez du machin? Voe ket tra, moi, ça! Setu Marcel no l'air dezhi on oer ket pet Brunclay neus. Met n'eo ket ar gwezh, e oa ba porzh ar Gelveneg. Hag a oe ar vartoloded da kas pesk kuit eus ar vag hag a seh piv ton. Oh, on oh. Na oa ket pet Brunclay neus. Oh, non, non, non. Setu e tont dek ar pesk sañset. Alors, messieurs, qu'est-ce que c'est que ça? Pere an dra-mañ, pere an dra-mañ an dra? Hag a veler, oh, bon, an den oe, ar vartolod oe skuizh ganti. Ingler. Oh, pire, na, marer. Oh, deux, mettez-moi trois marars, s'il vous plaît. Merci bras, Manu. Deus en dro. Bon. Amzer treo zo vo Vigoudenn re te zo bet klevet dija pell zo o kontañ bourd ha fars d'an dud. Met pell zo zo boued dija. Pelec'h? Oh ya, ban tele ha tout. Ah oui, oh, na zo kozh, ganet zo dielloù matra. Ya, sur, bezañ zo ban tele amañ. Ya, petra zo kozh oas ket bet klevet boe fin diaes eo kad fent in brezhoneg? Ah, na zo ur goulenn, ouais, gwir eo. Me 'm eus bet gwraet fent ur certain mare zo. Kont am eus dit deus penaos konkour kunujennoù Bro-Dreger ha me 'm eus kaet an Orzouez hag memes Frañs a-bezh a zo bet badaouet gant an dra, oant ket gouest da grediñ. Me 'm eus gwraet un tammig, bon, pas ken pell gant o strollad c'hoariva mod just a-walc'h cabaret, peogwir n'eus ket cabaret e brezhoneg hag ba mechañs hiziv ma zo moaien da grog en-dro un tammig, 'vefe ket fall, gwir eo. Petra 'pije da lâr d'ar re yaouank evit sachañ nezus war d'ober fent 'vel fenoz en Ah brezhoneg? ben mont, non pas kavan, mont, setu tout. Plas a zo. Plas a zo, hag a frank ouzhpenn. Merci bras dit-te, trugarez, Manu Mehu. Ma deus a vro Vigoudenn un da vro Wened, amañ omp an Alre goude rit. Hag amañ, sportourien a zo, farsourien dost hag ez zo ivez. An dra-se vo gwelet diouzhtu gant al local de l'étape neuze. Patrick Dréan. Ya, ur vell zo ganin aze ur sapre bolotenn kar aze on da gomz diàr sport hag ur sportour bras on-me quoi. Aze ba, brudet on aveit an dra-se, dreist-holl get ar vell amañ, bon, Jollet vous tu chantes. Hop là. Dañchet de chom get an dra-mañ ur sort Ha neuze, ben, ya, ur sportour bras, met istroc'h a vez sport ran memes tra, un tamm tra zo bar ma fenn ur sort. Ha neuze on prest de brederien a-ziàr tommadur un hin, ha neuze penaos ur, un dor-tan, ur petrol, ha penaos e vez impliet bar Formulenn unan, penaos e vez diblaset klub mell-droed betek Bro-China, tout aveit... Ah, gortoit. Petra? Ya. Arabat komz hag un treuz. Ah, men dig... Ah, bon, men digariet, moi. Ah, deteu, a gauche man deteu farsus a-wal? Ah, n'etu an dra-se? Ah, bon. Ar greskañs? Ar greskañs? Ah, bon, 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 bah, bon. On de change komz, quoi, memestra. Men digariet, hein, men digariet. Mais chom a ran get ur sport memestra, quoi. Yann de Gonz a meum buhez sportour. Rak ur vuhez sportour a meur a sport memes, mar a sport, istroc'h aveit unan. Hag evit komañs, ridek, ur riderer aze. Gouiet a ret on bet pempvet, tost-tre d'ur podium, en ur redadeg. Hey, ya, ya, ya. Pempvet, aze oa pell, hein, ben, war poarvet oa Maroc, elle raison, mais aze oa ah, tost-tre, quoi. Ha, hag ar lec'h oa oet betek ul livenn département da... Ha, ba petra, ah, ya, moi, ankouaet 'm eus lâret bar petra, ah, ya. Ba, oa marathon, oa memes hanter marathon, non. Aze oa cross ur skolaj, quoi. Bon, ba brec'h dre tost doc'h amañ, quoi. Bon, mais ben, pemp memestra, ha goude, ben, je crois kalz a dra, ben, memes aze un hanter marathon an Alre Gwened aze, 'meus gwraet. Met memestra, 'meus kemeret perzh em feson-me, quoi. Ar vordenn-hent, mod-se, je man daouarn, et aet get an hanter marathon, quoi. Hag gant ma breur aze ar vordenn-hent, ha me gav domaj n'on eus ket bet medalenn ebet aze. Aze hor bet meritet un tamm medalenn aveit an dra-se, ar sort. Ba, gouiet a ret aze bar un hanter marathon aze vez gouniet ur bol, ur volenn, get pep unan hag ur riderion. Ma ni bet meritet marse unan ivez, quoi. Hag d'an anv warne, quoi. Ha! Hag ar lec'h an dra-se, ben, fou, me so gwraet kalz a dra a-fet rideg, nann. Me get ur velo aze on bet kriv. Aze, ben, en amzer-se e oan i chom i Brec'h, un detio pell a-vamañ. Ha neuze, a Vrec'h, gouiet a ret betek imen on oeit aze, get ma belo vihan aze. Betek ur mane duen. Ur mane duen, ya, klevet peus mat. Ur mane duen, bon. Bon, ret... Bon, ret lâret ar wirionez, wetche manet duen Chamonix, quoi. Wetche ken ur pell, c'est un tamm tostoc'h, mais ur manet memes tra. Plom a-walh. Gouidaret koste bao da zin, hein. Koste duenein a zin zo ur manet bihan, bon. Bihan, mais de ken ese krapout betek ur lein, bezo ur chapel, enfin, div chapel memes, unan d'un diaz, enfin, de, il lein un nient, mais unan zo ivel ur war, mais a zin elertche monet get ur velo. Neuze, meus gwraet mi an dra-se, bon, pell zo, un duire, amañ duire bremañ, n'on ket sur e vez Kerklonz avec d'ennemis, mais in amzer-se moe gwraet an dra-se. Ha setu, ben, n'on ket oeit pelloc'h. Mais get man daoulagad meus labouret a-ziàr ur marwan ur sort. Dirak un tele, ya. Ha, mais e-raok un tele aze an dra-se oe ar bleiev 90, aze moe klevet komz, ouian ket penaos, moe klevet komz a tro ar Frañs, aze moe komañset pas sellet, mais dastum pennadoù kazetenn. Gouiet a ret petra oe bar ar pennadoù kazetenn aze? Chemet listennad re o doe gouniet un tennad bemdez, quoi. Mais un dra, hein? Ha neuze, ba, e tidroren an traoù-se hag e sellen d'ur ha piv zo aet e-raok un hini arall, ha tout, piv zo chomet àr-lerc'h, piv zo chomet de stranein en ur lec'h bennak, ha tout. Ha betek, ben, ya, kaout bemdez, bemdez, bemdez. Hag ne teu met àr-lerc'h e oen deit de, e oen komañset sellet doc'h un treu àr ur skramm, quoi. Ha neuze, ba, en amzer-se, bo, aze e yan de gomz marse e vo anavet un treu-se get ur re gourant an amañ. Me zo un tamm en o mesk. Ha neuze, ba, en amzer-se e oe doc'h un tele, ba, veze teu komañset un tennad tre ar penn ketañ. Aze e veze ba, komañset 100 kilomètres a-raok penaos n'achumant, quoi. Ha neuze en amzer-se e oe un den kour, Robert Chapat, a zo un den fur, hag chome atav dirwar un tamm, sirius ha tout. Ha yon lâret treu vel dirioù iskiz, el gober chasse-patate. Gober chasse-patate. Neuze e soñjen bar ma fenn, mais zo jiboesourion mod-se, i sellet bar ar roued a zin hag i gortoz ma tei un aval-douarenn el ma lâromp-ni amañ, dirak out daoulagad, tenneñ mod-se, quoi. Bon, displeget en doe dem petra signifie ur sort, neuze, mais bon, mais a-benn un achumant moe komprenet. Ha bet oe unan oe Patrick Chen, hag anier, mais anier huche d'un disterañ tra arrivé a zin bar e-mesk ur ridorion a zin, mais atav eze entanet, mais betek, mais aze oe, oh, mais non neus jamais gwelet an traoù-se, biskoazh kement tra ha tout. Oh. Ha bet oe unan arall, oe Polo, marse peus klevet komz anon, Polo ar skiant, quoi, non, anier an ave rar un traoù a-ziàr ur velo. Ha neuze, ba, aze oemp kourajus ur sort, kar e-raok un abadenn, e-raok ur ridadeg, e veze un tamm film a-ziàr met riderion gour, mais oh, aze Copy, Bartali, memes penaos, Roger Pingeon, Monsieur jamais monsieur soñj peseurt penn en oe deuon, mais soñj 'meus hag i Anne distaget get Polo, quoi. Roger Pingeon war ivet ketañ un dise tout. Oh là. Oh. Ha neuze, ben, àr-lerc'h Polo, àr-lerc'h, ben, ez eo komañse un trev. Ha neuze, ben, e oe riderion ha tout, ha me oe, ben, mi un tamm ben, sot get lod anezhe, quoi. El, ben, rar ur re yaouank vez sot get unan pennak, ur sportour bennak, pe ur soner pennak. Ha se lakam a vez penaos Greg LeMond, un Amerikan. Ha neuze, ba, yon doe gouniet, ba, soñj peus, hein, se er segondenn e grog fignon aze in achumant, hein, i nav ha poargen. Mais soñj meus anezhañ dreist-holl hag ur frazenn en doe lâret dirak ur c'hamera aze, hein. Ur ver pennak en doe kollet un treud dirak ur re all. Hag e oe, ben, aze oe chuer, pe bon, un dra bennak oe arrivet. Ha displeget en doe d'ur gazetenn Ah ya, mais, ben, ouais, mais là, j'ai eu le chiasse. Hag ur gazetennour e mod-se, ah, mais vite lâret mod-se. Tu à gauche d'un le, hein, se oe d'un Académie française, hein, oe ba abalamour m'en doe lâret le, quoi, mais un dir en doe impliet memes tra, quoi. Ha gouiet ret, gwelet ret a betra vez dalc'het soñj, hein. Gant un den yaouank gwraet en doe traoù a-feson, traoù dreistordinal, ha soñj 'm eus hag un tamm frazenn-mañ quoi. Ah ya, mais ya. Bo unan arall oe kriv oe Claudio Chiappucci. Ha ouian ket perak en doe plijet tein un den-se, martin a-gozh di Anne, quoi, oe ben, liv Italia, ça, quoi, kriv, quoi, tout. Liv Italia pe martin liv Bro-Gwened ivez, car ça, Claudio Tapetucci. Claudio Tapetucci, marse oe, marse oe, ba in amzer-se gomzet ket war brezhoneg, met da'm soñj e oe dija bar men gouet, bar me empenn, quoi. Hag un hier oe kriv ar ur maneieu aze, quoi, yon grape, hag yon zichenne, tout. Mais oe teu un ikrivañ, in amzer-se oe Miguel Indurain, hag oe ba penn ket an traoù, quoi. E-pad pemp plez aze, quoi. Ha neuze, ba, Yon veze kriv atav, met sioul atav, hein, tranquille. Yon zarle get dient, ne glaske ket de bamein tout an dud, non. Klask a just bout de na niketan, quoi. Ha na bout e re glav, na bout e veze brav en amzer, yen, tuem, atav e chome tranquille hag e ye betek he bal, quoi. Memes peure glav, quoi. Ha kanein eur memes dindan ur glav, quoi. Kanein eur dindan ur glav, ar velo, mosin, quoi. Ha mosin, vraiment, soñj peus, I'm singing into rain, I'm singing into rain. Hein, setu. Ya, brudet eo bremañ, mais ya. Ha goude an amzer-se, quoi. Ha neuze, ben, moe sellet doc'h an treuz-se, ha sellet doc'h ton, hag de getañ e oen sot get Claudio Capucci. Mais ar lec'h un tamm amzer, ben, e oe Gwaneur Capucci, mais Indurain eus Arle ha tout. Ha neuze, ben, on mant pennak, e oe arriv Indurain, ben, uezek ha poar-ugent, moaze, de vout un tamm diaesoc'h. Ha soñj 'm eus, ben, e oen dirak ur skramm hag e kleven Patrick Chen i huchal aze. Ah, gwanoc'h eo deuon, gwaneit deus deuon aze, oh, diaes eo an trev, ah, ne za ket mui de benn a vonet ha tout, ah, sterde, sterde. Ha neuze, ba, e oen mimosé dirak un télé, ar ur canapé, quoi. Car me oe mi avec ton, quoi. Me divoret oe labourat am eus eno unan. Ha dipitet din achumant, car kollet en doe, quoi. Mais moi, c'est moi. Ha neuze, ba, in amzer-se ivez, moe komañset da diskein an ueb tout ar re, penn de duer e oen sot get tro ar Frañs, moe komañset diskein ba, an ueb tout ar re, ba, marse de heul polo aze. Moe diskein an ueb tout ar re doe goniet. Ah ya, mais ar lec'h oe deit amzer Armstrong ha tout an traoù-se, quoi. Ah, dija, ba, oen ket koutant dija penn de duer en doe gouniet Armstrong serr duer hag ar père oe duelloc'h aveit Indurain, me rampion dein-me, quoi. Mais ar lec'h benn ar film Armstrong oe bet penaos tennet hag un daolenn. Ze oen bet koutant en ur mod, mais me ket dalc'het da ziskein an daolenn-se, quoi. Welen ket mui petra zigase dein. Ha neuze, ben, komzet 'm eus hag ur velo, komzet 'm eus hag ur ridadeg, mais me ket komzet hag un dra marse pouezusañ, bar meum buhez ur vel eus oa amañ tuchant ganin aze, ur volotenn. Ker mell-droed 'm eus war yod aze. Get ur re ru ha du. Ar re ru ha du, ya! Non, pas Roeon, pas non. Non, tu bet ur stad ru, enfin, stad straed en Oriant aze, puis bremañ e vez lâret Roazhon Park. Bon, donc tu bet du non, get un US Brec'h aze, tost d'an amañ, US Brec'h, e veze chupenn ru ha du. Liv un anarchourier, un tamm hein, liv un anarchisted, quoi. Ha padal, me, en amzer-se, e oe aze, en amzer-se, e oen kentoc'h mi d'ur un tu dezhe pellañ, quoi. Enfin, ar un dachenn, aze, un askellour dieub, aze, me roll mi e oe kas ur volotenn, moi, betek me c'hamarad Christophe, aze, hag planter ur pal doc'htu. E-mesk ar re grivañ e oemp, quoi, du-hont. Aze, ba, oui, ur c'hampionad bihan, ba, kosti ar mor, etre un alre hag ar mor, aze, quoi, Longmariake, an Drinded ha tout. Ha ni, oe ni e-mesk ar re grivañ, quoi. Ha bep ple e veze un tamm ur sort klasiko etre an US Brec'h hag an ES Krac'h. Soñjet 'ta. Mais bon, aze e oe skipailh ben, ar-dro tud ar-dro dek vlez, quoi, paotred vihan ar-dro dek vlez. Mais ar-lerc'h, ben, e oe re vihan ben, niver a dud, ha neuze e oe beuret tom divroain, aveit monet en ur skipailh arall, oe tu skipailh bet ibrer. Be oe unan in Alre. Ur JV, quoi, jeunesse volontaire de me soñj. Hein? Oh, ya. Ha neuze, ben, un dek temps e oemp bet azeñ yoari get re 'rall, quoi. Ha neuze, ben, e oemp bet goapaet ha tout, hag e ben lâret, ouais, penaos, bah, tud ur mezeu, quoi, sur ar wall, quoi, ouian ket, mais bah, e tournet da vrer, quoi, pour pell in doareu, quoi. Zo. Oh. Ha neuze, ben, in achumant, ben ar fin, oh, nous soñjet, oh, dam chet, quoi. Ouais, j'y vais, oh non, j'y vais pas, quoi, ben ar fin. Neuze, ben, on doit dit les autres. Mais dalc'het em boa de oari memes tra bar ar jardrein, bar lior me zud aze. Ha neuze, ba, e veze me labour, me oari, me flijadur, ba, treuzein mo-señ ur jardrein get ur vel d'or me zroed aze, hep klar ma touchehe un douar, quoi. Hag mar a ver, du a un tête neuben, quoi. Alors, du, an dra bon, ne retio nitra de me zud, quoi, me zud veze koutant, hein. Mais du ave e oarien un tam treu kontrel aze, ben, lakaet ur ren ur vel d'ur un douar, mo-se. Ha neuze e klasken gober un tam el soñj peus aze Platini, quoi. Brudet aveit an trev-se, quoi. Tennein, mo-se, quoi. Ha neuze e re ben, ur vel, ur sapre tro, mo-se, ur gromen, ouah, aveit monet betek ur pal! Krez ur pal! Hag ur pal e oe dor ur hardi, quoi. Ha war, bon, aze veze tu gwall goutant me zud, mais du ave un tam a gochte hag e bar fenestr ur gedjin, quoi. Aze, ba, veze tu kar klons, quoi. Mais, dans ce goussi un tam me flijadur, me lorc'h, quoi, aze, quoi. Ah. Mais bon, istor aveit de oari ur ren, sellet ur ren eue, ur wern amzir. D'ur un treu, une télé. Alors, oe tio kement-se mod penaos pizza, bière, mignoned ha tout. Bon, n'amzer-se veze kentor ba, hep pizza, kar ne gaven chomad ur pizza, n'amzer-se. Hep bière, wer an treu. Ha mignoned ba veze tio kal ur gir, quoi. Neuze, ba, ne sellen tio gwall lies, mais ur moment pennak, i tro ar c'hlas termen aze poarzek ha poarudjen. Aze oe arriv un dra e-pad un an, be oe bet un télé aze oe dwelet ur pal get un FC Naoned. Aze unan hag ur re vraouan, aze oe ur wer bennak aze yann ansi gober mo-se get Benoît Coe get un daouarn, ha goude Patrice Loco mo-se. Hag neuze, en amzer-se, d'un termen-se, en doe saliet Renal Pedros, mo-se, de rein indro, ur vel de Patrice Loco. Ah, Loco, get penaos tud dieu, i droed dieu, en doe plantet ur pal. A feson un treu. Hag un treu-se oe chomet bar me fen, ba pen tout un dud. Ha neuze, ba ar l'air, i pad ur c'hlas termen, e veze bep lun aze, e veze ur skipailh tud, i eulien un treu hag ah, mais petra o deus gwraet? Ben gouniet o deus war, quoi. Ah, bah, fiskal. Ah, ben, hag an taol-mañ, ah, n'o deus gouniet, mais n'o deus kollet natchet, quoi. Ah. Neuze, bon, n'hellan ket lâret e oen ket sot gete a-raok, mais marse e oen sot gete a-gozh ma winient, quoi. Un tamm mod ur re euli ur re griouañ, quoi. Bon, je suis sûr ma de ur fed gloriusañ am buhe, quoi, mais aze eulien ur re-señ a-gozh ma winient, quoi. Ha neuze, ben, bep lun aze e euliem un treu, quoi. Betek pell, n'o doe ket kollet, nemet ur wer dirak Strasbourg, aze, d'ur un deux, penaos un eil de a 30, aze, o doe kollet. Oh, gast. Ha neuze, ben, a-oude an amzer-se, gavont ket mat de saosi Strasbourg, quoi. Hag eus, ken dipitet ma oen bet un disañ, quoi, mais oh, trist, trist, oh. Mais, memes tra, hiriv un de, ben, il m'a atav ur record gete, quoi. Ur record, c'est, quoi, un niver a zeiev em boukollet. Bon, du ave ve kavet tud i bep le a pe ve. Ur PSG tost da dapout ur rekord-se quoi, bep taol e vez tud ba Naoned amze yartoz e krenain quoi, e mod-se kollet vo ar rekord quoi. Ha bep taol, pas un taol-mañ quoi. Ur blez paset e oe tost bout kollet aze on eus krenet, krenet, krenet. Betek ma oemp bet dilivret gant ri Nice aze. Ah. Ar marse e selaou da reiñ marse e komz marse e kredet e ul liamm-me a-dost un FC Naoned hag ur peurrand ha tout. Duer un tamm mais pas kement-se car pet de wariour an avan bar strollad-se? D'ho soñj. Tri? Re. Deux. Unan, nann, hini ebet, d'am soñj. Den ebet. Mais beus un dra bennak eus chomet, memes tra. Hag e peus sellan, ba peus selaouan d'ar radio, pe d'ar amañ, pe... Eh ben, e selaouan d'ar un trese ur sort. Na bout n'an avañchet den ebet a-ber. Eh ben, e taolan e wer ur sort hag gouniet o deus, bon, kontant ven. Ne ouian ket piv deus gouniet ker n'an amañ ket den ebet a-ber. Mais kontant ven o deus gouniet. Setu avec un FC Naoned, ba bremañ e yan de achiv get penaos un tennis, un poarvet sport. Je peus multisport quoi. Un tennis quoi. Bon, avec un tennis, amañ, avec un trev arall aze, meus lâret meus groet me lod quoi, a feson quoi, meus labouret gant me c'horf. Aze gant tennis, d'am soñj meus wariet marse ur wer. Div marse. Ya, div. Jo, div. Gouiet eo ret pegoulz meus labouret ur muiañ gant ma daoulagad diàr an tennis. Ba, d'am soñj el ur bochad tud quoi, el ur bochad tud yaouank. El un darn vrasañ gant ur re yaouank, pegoulz e sellant d'or un tennis, ben pe vez ble ur bacho quoi. Ur vachelourier. De gortoz, ba miz Meven aze, ba achiv ar c'hentelioù, un treu ba souf un arnodenn vo un tamm deviator ha tout. Amzer vez. Amzer vez de adwelet an treu, de labourat. Mais Roland Garros vez evit un termen-se, neuze, ba. Hag er blez-se, ba, e oe tud eulien un tamm eus muioc'h evit ur re all. Ba oe unan aze penaos Monika aze. Hag ma zud pe an dud arall tro-ha-tro den e c'houlenne ganin, mais doc'h piv e sellez? Doc'h piv e sellez? Alies. Ben, doc'h Monika, Monika Seles. Hag en c'houlenne ganin ivez, mais piv eo ar c'hrivañ aze, ar blez-mañ ha tout. Ah ben, ah ya, ben, Sergi Bruguera, quoi. Ah bah droug a ra, hein, droug a ra d'un dud, hein, droug a ra, hein. Ah ya, ya. Ha, hag il ne lâre den ivez, mais eh, bez unan zo kriv, zo Agassi, hein, krivet ha tout. Ah, Agassi, ouais, du fall, mais bez unan zo duel aveton, zo Pete, quoi. Pete zo Pete Sampras. Ah, ein zo ur sant pras, quoi. Ein zo ur sant, quoi, ur sant pras. Hag Agassi zo Egasus, quoi. Agassi zo Egasus, quoi. Ba perak eo Egasus, car ba, un hini arall doe gouniet ur bochad tre, mais Sampras azen doe jamais gouniet Roland Garros. Hag Agassi, yon en doe gouniet rar un treu, quoi. Rar ur reoue, quoi. Ah, penaos, Roland Garros ha tout. Neuze, bon, a-oude, un bachelourier aze, meus bet ur bochad bihanoc'h a amzer de sellet d'ur un tennis, quoi. Aze, a vle de vle, bon, e miz Meven da liesañ, e vez ur muiañ a dreub ar vro, fechteu, GBB, ou an petra war, ha tout, pe miz, commencement miz Gourignan ivez, mais ha neuze, ben, ur bern treu. Neuze, meus bet kement-se amzer. Nemet, ben, ur wer-mañ, aze, meus sellet d'ur un achumant, aze, e oe Siner hag Alcaraz. Ha neuze, ben, e oen bar me auto, mod-se, quoi, e arri er gêr. Klevet em boa un tamm bar ur radio, quoi. Aze e oe ba tost Alcaraz de Gaulle. Neuze me soñje, bon, bah, setu, hein, achiv un trait, bon. A-benn ar fin, pe oen arrivé er gêr, ba gouiet ret penaos e vez bar an tennis, quoi. Vet jamais gouiet, enfin, vet jamais achiv ket, chain ma ne vet jamais oeit betek ur penn. Evit achivet un trev. Neuze ba aze en doe tapet Alcaraz un trev en-dro, ha tamm-ha-tamm en doe tapet un trev betek bout rampo ha betek gounit un trev. Hag aze 'moa soñjet, mais ah ya, mais drôle a chen, un tennis zo mosin, quoi. Kever sport war all, ba, get ur vell-droed aze, ba, unan eus un tamm suer. Evel, ba, tu as d'un tamm bon, faut bout duelet get ur gourdonner, quoi, mais get un tamm skiant prenet, aze, ve possible dishuerein un tamm etre daou dra, pe ve ur eral iridek, ben, distroen tranquille, betek ur penn arall. Get un tennis, aze, ve diaesoc'h ur sort, quoi. Ret eo aze ve ret stourm un tamm ar pep poent, quoi. Ha neuze, ba, en achumant, ba, me soñjet en dra-se, ah ya, mais un tennis, a fall, ah ya, il m'a ret stourm ar penn poent-se, ba, ben ar fin e ven tapet aze, techet ven d'et vous tapet get penaos ur re zui komz eo, quoi, parce que konzerion vrav, quoi, i tispleg un trev, quoi. Un tamm le tro ar France, quoi, du ave e ve 100 kilomètres ar un hent plat plen mose en ur vro ben, plen eo hag de chokaladra tro a tro bezo un nebeud ilizioù, nous avait komz a un ilizioù a tout. Mais de chokaladra, mais nowhere, ben, un dud zo i komz, ben, un télé, za de ben a intergen un dud a lakaat treu, ben, memes pa no arriv nitra, e ve lakaat treu de bassein ur sort. A zeven bamet. Setu aze, ba, achumant me buhez sportour, emichañs meus reit roantor d'ober sport eo, quoi, kement el dein, quoi. Ha marse mem muioc'h, ya. Trugarez deoc'h. Sapre sport neuze. Ah, ya. Stand-up a zo ur sport ivez. Oui, ya. Ar wech kentañ oa dit penaos? D'am soñj, ya. Aze enfin, du ave que me labour e ran tamm tra mosin, pe veni komz get stajidi mose, quoi, mais pas prantad ken hir, quoi. Aze ve juste ur vunutenn marsin, mais pas bon. Penaos peus bevet an tre war he gouleier, kameraioù, ur publik a he digredapl. Ya, ba, nous an dra-se zo, ba, diortoz avec ennemi, quoi. Enfin, aze oen, avec l'arrêt d'ur virne, il rog donet amañ ne la ket krapout ar ur leurenn, car ur leurenn zo a live gen ur eve, mais oen ket kement-se me aes, quoi. Hag un tamm aesoc'h vo dein bremañ, quoi, de me soñj. Ur challenge. Le challenge, oui. Deut eo brav ganit. Merci bras dit-te. Trugarez deoc'h. Mat, neuze, Gwened, Kerne, Leon, mankout a ra Treger ma zaon aze. Treger, bro ar goaperien a vel lâret, koulz goaperien a vicher. Gwell e vo neuze unan o tont eus Kawan, fenoz, aze, Jean-Maï Priol, straket o taouarn. Evel oa bet lâret, me zo tont deus Kawan. Hag e Bro-Vioun evel lâret penaos eo, sañset, Kawan zo lec'h vez pedet. Neuze ma soñjet marteze etre Bro-Vioun ha Bro-Leon. Ouiem ket re, met non, me zo deus norzh, da lâret eo hanternoz vat, lec'h eo yen amzer. Ar vez gwelet just war a vez Tanz an Norwe. Me zo chom Tanz an Norwe, Tanz an Norwe, pa weler Tanz an Norwe ve hay mat distreiñ hor tro a vont en-dro, quoi. Tanz an Norwe zo an aurore boréale, a vez lâret. Neuze heno ve peogwir sañset e Bro-Vioun vez lâret gaouenn. Hag gaouenn eo tomez zo lapous. Hag me zo ganet en kaouenn. N'on ket ganet ba lapous. Bon, n'on ket ganet ivez seurezet. Mais bon, meus ya. Hag neuze heno ve just war du-mañ ba gêr, me zo war mez e zo n'eo ket pell deus Lanun, quoi. N'eo ket pell deus Lanun. Kaouenn zo 10 kilometr bennak, quoi. A ve un hent, forzh penaos, en Treger n'eus ket met un hent. Enfin, bez zo un hent royal de vont betek e Far West. Ha war-lerc'h, ha modal zo un all hag vraiment ve betek un hanternoz, betek ar mor, ha war-lerc'h, e fin a bed, soñj di. Ha sañset, pezh zo bet lâret, n'o ket bet welet. Ha war-lerc'h, bon, pezh zo, eno ve memes tra, bon, e bar gêr ve chom ra war an hent, mais chom ra memes tra lonet, quoi. Lonet ve memes tra. Eno, hag amañ oa kontant se oa tri laso, peogwir jiwazh. Tommadur an hin zo hai. Met betek Treger, betek Norzh, ni me 'mije ket kredet gwelet tout e yeot kras. Gwechall ha Trilaso oa ai tomm, ha oa ket bet takenn glav. Pad mijo ha mijo quoi. Ha neuze en holl, tout oa bet dewet, ha me 'ma ket gwelet se gwech bet. Ha neuze oa just war bord an hent ha peseurt, tu all, me zo ganet kichen un hent bras quoi. Un hent bras a zo ar c'had-vor 'vel lâret. C'had-vor. Ha neuze, hag eno, bon, memes tra, 'vez deus ur penn all deus ar c'had-vor, 'vez ur rinier. Neuze eno memes tra oa. 'Vez gwelet, ma tout oa kras, tout oa ai melen kras et tout quoi. Ha neuze, amañ pa oan ai 3 vloaz zo, 'ma gwelet memes tra, bon, peogwir n'eus ket kalz anezhe ken, met amañ oa lapined. Ha 'ma gwelet anezhi lapined. Ha neuze oa memes tra, peogwir bon, bah, jiwazh etre just war tommadur an hin ha tout, 'vez ket gwelet kement-se ken quoi. Hag gant-se amañ oa lapined hag amañ oa mamm al lapined gant un eilad lapined. Tro-dro hag mamm lapined a lâre d'ar re vihan, mais bon, n'eo ket da dreuzinenn, n'eo ket da dreuzinenn, hein. N'eo ket da dreuzinenn, mod all 'vit friket. Ha neuze, diouzhtu, neuze amañ peogwir ya, memes tra 'vez gant un bras, un tiz, bon, 'vez tud o vont da labourat 'ba l'Union, quoi. Ha mod all neuze, hag an dud, hag an dud oa, hag tout de lapined oa, quoi. Ma oa kras tout, oa chute mein, quoi. Oa chute mein hag memes tra oa un, là. Penn all, tu all deus un hent bras, memes tra. Ouais, glas, glas, glas ar park. Me war memes tra. Me droch war. Bon. Bon, oa muioc'h digourdi evit ar re all, quoi. Ar re all, oa chomet tout chute mein amañ. Hag, mais oa me droch war. Bon. Allez, allez, diwar-lerc'h oa c'hoazh soñjal ha pa zun oa amañ oa soñjal, me droch war. Bon, de bennaket oa. Chom e bord nen, chom e bord nen. Bon. Sed da gleiz, sed da dev. Bon. Peseurt n'a ket gwelet e dev e penn all, mais bon. Ha treujet, ha treujet, treujet. Ha noa gallet treujiñ, ha noa treujet tout. Hop, ha hai penn all, kontant, fier, fier. Hag oa, bon, ha gwelet ur c'hofad, mais ur c'hofad, oa komañs pleuviñ, quoi. Ha oa me ur c'hofad. Hai, tout nevez, quoi. Goude-se, ben, pa oa hai abardi, bon, memes tra, ma soñj, bon, bah, ret vo dit dont da gêr en-dro, quoi. Ouzhpenn, bah, oa ket droet d'or, c'est bon. Ma soñjet, bon, allez. Ret vo me peseurt, pa oa aet deus ma se, oa allez, kazi c'hwec'h eur. Ha da c'hwec'h eur e kollet tout an dud, font kuit deus Lannuon, distreiñ deus un usinioù ha tout, distreiñ deus al labour. Ha neuze 'vez roiñ an hanter-mur, quoi, an hanter-mur a otoio. Ha neuze oa hai, bon, oa klasket, bon, bremañ oa distreiñ gêr, memes tra. Ha ma soñjet, n'a ket gallet treujiñ war viv. A oa tremenet ha troc'het e lost gant an oto. Ah, merde. Ha bremañ 'vin tapet, ha petra 'lâr ho mamm, ma Doue. Ha neuze oa gant chomet gant he lost, hag lost amañ. Mais petra ober ganti bremañ? Ouais, n'a ket just, mais neuze neus graet un toull. Mais zo vont d'ober un toull, plant an e-barzh, quoi. Neuze 'noa graet un toull, ha plantet e lost 'barzh. Hent ker, bon. Klasket treujiñ en-dro, bon, n'a ket graet, hop, ha lamp, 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 ha 'noa gellet treujiñ nen. Bon. Hai ger, ha oa mamm ul lapined amañ, bon. Kontant, kontant eo peogwir un, daou, tri, pevar. Ha hai hemañ, mais petra zo? Te zo hemañ? Ya, me zo hemañ, ya. Ha me zo mais vank un dra bennak dit? Mais mamm, non. Ah bah, ge, mamm, tra, vank un dra bennak dit, ha gwall e vez. Gwall e vez plemant de lost. Plemant de lost. Bah, me fe... Me 'meus treujet nen hag bet fliket gant an oto, bet troc'het tout. Troc'het ma lost ganin, bon. Mais, ya, mais plermont de lost. Bah, 'meus ket kredet d'ober, 'meus ket kredet lâret neuze gant se, bah, 'meus gwelet un toull ha 'meus plantet anezhi e-barzh. Bon, mais te zo aet dinok, mais pa teus ket kaset de lost di? Me 'mije hagwriet dit? Me 'mije hagwriet dit, memes tra, bon, te zo aes après genok, hein, bon. Hag bon, bah, lapin a ra gant e vreudeur da gousket. Met n'eo ket evit kousket quoi. Kreiznoz 'mañ. Oh, me zo e genoù bon ma stroret. Laosket ma lost benn all bon. Eh, d'an eur-mañ, n'eus ket kalz tud, tiens. Marteze, marteze int ha treujin. Ya, allez, me zo ha treujin neuze ar-maez. Ha dirak an nor. Hag amañ, hag amañ, hag amañ, troc'het e benn. Troc'het e benn. Ben ya. Peogwir siwazh, pa laosker o lost ba'n toullo, ver ket pell kolovenn. Ver ket pell kolovenn. Se oa un sañset bon, a ve kontet peogwir un Treger, bon, siwazh 'vel lâret omp goaper n'eo ket gwir. Omp just lâret wirionez. Hag gant se ya just a-walc'h amañ, se zo traoù a vez just a-walc'h lâret 'vez a-wezhioù omp lous. Amañ n'omp ket, se zo just wirionez. Hag bez zo reoù all memes tra, bon aboe me n'on ket chom ken en Kawan siwazh, me zo aet betek ar gêr. Kêr vras, hein, kêr Lannuon, hein. Kêr Lannuon ha un kreiz-kêr, kreiz-kêr, enfin, nepell eus e kreiz-kêr, ya, e kroer tout, quoi. Hag Lannuon zo bord de Leger, bord ar Rinier, hag eno va vez jiwazh vez gwell tout kreiz-kêr bremañ, vez gwelet tout war, tout vez tal-kichen, vez gwelet Bremañ 'vez takajoù bras gant gourmarc'hajoù hag all hag all hag e kreiz-kêr e tro da war quoi, n'eus ket kalz tra ken quoi. Se zo un dezerzh all just war sañset hini kreiz-kêr. Bon, e Lannuon c'hoazh n'a ket rival. N'a ket rival peogwir boe ha n'eus ket pell zo a oa ale boe miz Penkiton bloaz oa e bet savet ur stal nevez zo dior, kreiz-kêr, hein, kreiz-kêr. Sal stal penaos la se stal gwerzhañ loened. Mais loened an ti, enfin loened un ti, se 'vel loened nevez quoi. Traoù liesliv a bep seurt 'vez glazarded, glesker, baoted, naered, ha pesked ivez met n'eo ket ar re-se n'eo ket pesked liesliv amañ 'vez gwelet reoù vras, reoù vihan ha lapoused ivez quoi. Hag amañ ba n'eo ket aes pa vez just war bern stalioù bras a pep lec'h, bon kadun kreiz-kêr memestra paotr 'noa. Oa kalonek a-walc'h d'or quoi. Neuze oa bet, neuze kement a gor na lakaet ur perroket. Dirak war straed, hein, war ru amañ, war ton trottoir. Un trottoir na lakaet ur perroket de dijach an dud quoi. De vont barzh quoi. Perroket hag perroket oui kaozeal evel-just. Peogwir mod-all hag a lâre, hag a lâre bonjour d'un holl, d'un holl, hag a glaske, hag amañ oa Mai, ha Mai zo amezeg eus di, emañ o chom e penn e Kroer quoi, e Kroer Lannuon, ha neuze Mai he bemdez D'ober betek ur c'hoc'hu peogwir chom a ra memestra e kreiz-kêr zo ur c'hoc'hu c'hoazh dre un ti-kêr. Ha neuze he d'ober e gomisionoù bemdez, prenañ un tamm legumaj hag un tamm kig bennaket bemdez, bemdez. Bemdez neuze ba aboe dremene dirak ur stal. Ha neuze perak lâret Bonjour gast kozh! Bonjour gast kozh! Marteze emañ on kompren ket re, met hag e selle hag perak e selle mat dezhi outi hein, me lâr dit bonjour gast kozh! Bon, ma e tremen ha doa e gomisiono plasenn kreiz-kêr war dre un ti-kêr 'vez hoc'h hud ha pas tout, ha pas hor kafe ivez penn-all en ostaleri zo fas un ti-kêr, a zo an eil ti-kêr, gwirionez. Enfin, Balzac lâre parlamant a bop, met amañ un ti-kêr daou, en gwirionez Lannuon neuze. Ha neuze, bon, bah, pa distroe memestra, pa oa e koulz mern, memestra, war e dor mern, quoi. Neuze, he, en-dro, pa grape betek Fort-Larny, Fort-Larny, foar gwechall, quoi. Ha neuze, dremene dirak ar perroket hag ar perrollad. Kenavo, gast kozh! Kenavo, gast kozh! Meus tra n'hall ket quoi. Se bon, t'es kentañ c'hoazh na chañjet met marteze emañ. Ya, n'eo ket met perrokad, neuze bon, marteze neuze zo bet lamponel aze, marteze larze de d'an dud. Ha neuze bemdez dremene, bonjour, gast kozh! Kenavo, gast kozh! Memestra, mai, mai, mais non, mais n'hall ket bezañ, n'hall ket. Bon, memestra, bon, me zo vont da Yaou. Ha Yaou vez marc'had. Neuze amañ vez bern tud boblec'h. Amañ oa ouzhpenn oa pareil miz Mae amañ zo leun quoi, leun. Leun a blasenn, kreiz a blasenn, kreiz a blasenn, perrokenn oa gwelet mai. Bonjour, gast kozh! N'hall ket bezañ. Hag ar reoù all neuze n'oa pa na kontez e di mai. Ma, me oa bet welet. Me oa bet welet hag ar perroquet, bonjour. Dont ribarzh, dont ribarzh. Bonjour. Ha tout, ar perroquet oa seven a gomprenet ket marteze oa mai oa haina ivez. Hein. Bon, ur sunvezh 'veze. Un eizh unvezh. Un trede oa mai oa he fe. Mai oa he fe n'a ket bezañ. Bemdez, Doue, mon langaj ac'hanon n'a ket bezañ. Ha padal, nim zo kustum on meus tra un treger hein, d'or gant poio ha kunujenno, mais amañ, mai oa he fe, mai am eus la n'a ket derc'hel. Mañ habarzh eus taol da welet ur paotr oa voñs ah non mais amañ n'a ket bezañ, mañ boe pemzete terzun, mañ bemdez, langajiñ ac'hanon, o pero ket brein amañ. N'eo ket se n'a ket bezañ, bon, drôle eo memes tra, mais n'eo ket bet desavet evel-se. Sur oc'h, ya, bah, kit da welet, bonjour! Mais non, tout dra mat. Ha pa oa hi, bonjour, gast kozh! Bon, mais n'hall ket bezañ. Grit un dra bennak, mais n'on ket evit anduriñ ken. Ok, bon, paotr lâr, bon. Rit ket belo. Hag paotr ha voñs e stal, hag e dap paotr pentur. Paotr livaj du. Neuze dap, gotoit, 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 right, gotoit, mai. Mont a ra da dapat de perroquet. Hag e lak barzh podad. Ha ba livaj, a zoubañ, a trempiñ anezhañ, trempiñ, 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 a zoubañ. Hag ur perroquet ton du. Klevet tout, du vel ur vran. Hag e dap ur perroquet hag a lak war e glud en-dro. Rit ket bil, bremañ vo ket kudenn ebet ken gantañ. Diwar-lerc'h, mai, hai, ar perroquet. Bon. Diwar-lerc'h, un distro, deus digomisionoù ha tout. Ah non, mut, perroquet. Komprenet ket, amañ meus tra da reoù a lâre bonjour, ha dezhi, mut. Bon. Ha goude unvezh, ma soñjet, bon, bah, n'eo ket re val marteze on vont da welet ur paotr en-dro. Da welet ennañ barzh taol, ma meus tra trugarekaat non, bon, komprenan ket re, mais neuze mai da vont barzh da welet ur paotr, da lâret bon, bah, merci dezhañ, memes tra, peogwir, merci deoc'h, peogwir, bah, komprenan ket re, quoi, komprenan ket re, mais bah, ouais, bah, fidamdoue e-kerzh ar rock. Fidamdoue e-kerzh ar rock, neuze amañ, pa oa mai lâret just dirak trugarekaat ar paotr, vez klevet ur perroquet drek. Ha me, pa ven gant ma habit, pa ven gant ma c'hostar, gojian ket deus a gisti kozh. Ha se lâret tout. Oh, ma Doue. Ma Doue binniget o bern traoù a bop seurt vez klevet ma breger memes tra. Bop seurt, ya. Penaos te zo stummer war ar brezhoneg aze? Ya, sañset. Herve kont. Herve, ya. Un dra important eo ar fent evit diski brezhoneg d'an dud? Ah ya. Mais diski he plijadur n'haller ket. Sañset zo tudo, hein, n'eo ket me lâran-se, mais studiet eo bet sañset. Pa vez plijadur, vez dac'h soñj. Abalamour da se dija, se zo distorio evel-se. Ma blij deoc'h, ba vo muioc'h a chañs derc'hel soñj anezhe, peogwir ma blij ket dit, to ket soñj sañset. Ha se ouize, ha just ouize, ya. Ma n'haller ket diski he plijadur, soñj ket dit. Plijadur ar brezhoneg. Ha da nebeutañ, ya. Perak vez lâret e goaperien tud Bro-Dreger neuze? Ha se n'on ket lâret dit. Non, oui, mais juste wirionez. Juste, n'eus ket meze, wirionez, da'm soñj eo re all. Ar re all, ya. Ya. Jalouzi traken. Jalouzi traken, jalouzi traken. Sur war ez. Merci bras, Omai. Ha n'eus ket em. Ma kenderc'hel gant hon zro neuze ba ro. Neuze distro e Bro-Leon bremañ, aze gant ur peizant a zo deuet da vezañ mail war ar stand-up neuze Marco deus Lanvarno. Me 'meus c'hoant kontañ deoc'h rimadelloù. Rimadelloù mod kozh. Bon. Istor ur c'hi hag ur c'hazh. Bon, mais un dra bennak a-raok memes tra, gwell a ran c'hwi aze, c'hwi zo brav aze, ya? N'ho peus ket aer da vezañ chatiet, strafuilhet na netra, ba mat an traoù quoi. Ba gomprenan ket, mais enfin, n'ho peus ket klevet ar c'heloù quoi. N'ho peus ket klevet ar c'heloù nevez, an dra eo. Ah ya, ha kompren a ran. Ba, eüruzamant on deuet me en ur zont betek amañ e-barzh an oto, eh ben war an hent bras quoi, an hent tizh hein, mar plij. Met bep kard eur e veze ur flash. Non, bah oui, n'eo ket ur flash war bord an hent, non. Bep kard eur, ur flash info. Keleier, ur flash keleier ma keroc'h quoi. N'ho peus ket klevet? N'ho... Ar pezh 'm eus klevet, sañset, Donald Trump en dije lavaret en deus soñj dont da lakaat e graban war hon bro deomp-ni. E Breizh quoi, Breizh. Ha n'ho peus ket klevet? Ah bon, bah, eüruzamant on deuet aze da lavaret deoc'h. Neuze, Petra an diaoul zo paseet e-biou en e benn da hennezh? Forzh penaos, bemdez eus un dra bennak nevez gant hennezh, un dra bennak da c'hoarzhin pe petamant da gaout aon quoi. Aze, ya, c'hoant en deus, gist en deus graet c'hwi oar mat e Groenland, Kanada, Panama, hop, lakaat e graban war hon bro me lak. Met petra an diaoul en deus soñj kavout e Breizh giz pinvidigezh? Diaes kompren. Petrol, ba just ket. N'ouzon ket met mazout un tammig bihan 'ba oa an Erika ha Moko hag all met Petra, mengleuzioù aour, aour ya, ret eo furchal memes tra hein. Mengleuzioù douaroù prizius giz ma vez klasket un tammig, soñj ket din 'vije kalz ivez. Gomprenan ket, gomprenan ket. Forzh penaos klask kompren petra zo e penn al lampon-se a zo ur gwall afer quoi. N'ouzon ket. Hag ouzhpenn en dije lavaret ivez em eus klevet ma vez ket asantet e vezo lakaet c'hwi oar taks partout taosioù a bep seurt war ha kalz uheloc'h quoi. Met tarif giz en deus lavaret partout. Bon ben ni, forzh penaos, petra 'vez gwerzhet da vro an Amerik n'ouzon ket re ha gwin amañ, bon 'vit c'hoazh 'vez ket gwerzhet gantañ. 'Meus ket tañvet ivez. Non, gwerzhet. Bier 'vez graet. Forzhik eo, e Breizh e vez, ya, gwir eo, muioc'h-muiañ 'vez graet bier, met forzh penaos dija 'z eus ket a-walc'h evit ar Vretoned. Bon, n'eo ket nac'h e vez gwerzhet dezho. Bon, evel-just, legumaj Bro-Leon 'vije ur binvidigezh, hein, ya, da d'ober eksportasionoù, hein, giz ar Joniged, met Joniged deomp ket nemet da Vro-Saoz, setu. Non, 'welan ket, 'welan ket, hennezh kredabl sur a oar, ya, hennezh a oar tout, en deus c'hoant kaout ar priz Nobel, priz Nobel sotoniaj kentoc'h, ya. Met petra zo engavet en e benn, n'ouzon ket. Marteze Daoust hag hennezh gant an nebeud a skiant zo 'ba en e benn me soñj, daoust hag e oar lenn? Daoust ha n'eo ket ae lennet un tu bennak gantan Armorica ha gwelet Amerika quoi. Ha setu an aze zo deomp-ni ivez quoi, make Breizh great again quoi. Voilà, voilà. Ya, met pa vezo banniel gwenn-ha-du dindan banniel bro an Amerika, ben e vezo kavet drol memestra quoi. Forzh penaos, evit un den evel Trump, petra dalvez Breizh? Breizh pevar petamant pemp departamant ger. Ah, ça t'a ur goulenn quoi. Ba ya, n'ouzon ket, n'ouzon ket. Diaes kompren quoi, petra zo rengaoudek gant al lampoun e-giz-se quoi. Mais evel-just, Breizh, ya, neuze zo marteze aes da gompren, a zo er beg an Europ, ya. Er beg e mor Atlantel, ya. Ha marteze en deus c'hoant diskouez, en dije c'hoant diskouez da Boutin, quoi, piv eo ivez, quoi, ya, hein, delc'her penn deontan, quoi, egile. Mont da kontañ pet listr a zo e broioù, e morioù Breizh, quoi, listri-spluj ha tout gant Poutine. Marteze an dra-se. Ya. Marteze en deus c'hoant ivez ober ur golf bras gant ar Mor-Bihan, n'on ket, evintan e-unan. Ya. Mais Poutine, evel-just, bon, Poutine, evel-just, zo unan en dije c'hoant drebiñ tout an Europ, quoi. Hein, c'hwi oar mat, eus Odessa betek Enez Eusa, marteze, setu. Ha e vo kavet drol ivez, va. En un tu, ya, Trump, en un tu all, Poutine, oh là là, en Europ 'maomp ket mat. Ni zo van de lagenn, quoi, kentoc'h. Mais ouzhpenn, pa vez Trump ha Poutine oc'h ober un tammig brezel, ben en tu all, en tu-hont aze e Bro-Chin, Chin Chin Pong aze, ben e vez trankilik d'ober tout ar pezh 'neus c'hoant, quoi, evel-just, quoi. Ha kuzhet Chin Chin Pong, ya, ket? Bon, evel eo. Eüruzamant, Kredabl sur, n'on ket peur. Disul a zeu sur d'ar noz e vezo ur brezegenn gant Macron quoi. Evit kempouezañ an traoù. Ah, Emmanuel, ah, Emmanuel Santel, ar salver eternel, hein, evel-just. Setu rikouret e vezomp. Ouzhpenn ar sizhun war-lerc'h, kredabl sur, e vezo goulennet gantañ digant ur kentañ ministr bennak d'ober ul lezenn quoi. Diaes gouzout piv eo kentañ ministr hein, a sizhun a zeu, ma fin evel eo. Da c'houde eo ar 49-3 ha mat pell zo, allez, diskoulmet tout an traoù. Ba ya, n'eo ket diaes quoi. Ha politik, oh non, dija, bon. Me soñj. E-barzh ar sal aze, hirio, kredabl sur, e vije tud, hag e welan aze, 'vijent ket gwall ziskontant da welet Breizh dispartiet da vat deus Bro-C'hall. Oh là là, ya, oh là là, oh, ya, me 'ra hini memes e welan. Ha me forzh penaos e istor hom bro, quoi, e istor Breizh, n'eus ket pell zo, ez eus bet tud digourdi a-walc'h evit kenlabourat gant an alouberien, hein, evit frankiz ar vro, hein, evel-just, hein, evel-just, evel-just, evel-just. Non, non. Bah ya, mais Ya, c'hwi n'ho peus ket klevet. Me, ben, 'barzh an oto e veze kemet an dra-se, met bon, bremañ, En amzer hiziv 'ouezer ket ken petra zo gwir, petra n'eo ket. Hein, n'eo ket gwir? Ben nann, n'eo ket. Atav e vez klevet er ger fake news, fake news, fake news, fake news, fake news. Met an dra zo ger brezhoneg, brezhoneg Kerne, quoi. Non, arabat goapaat. Ya. Fegnouz. Eüruzamant, giz lavar va mamm, bremañ eo deuet en-dro va mamm, oh ya, va mamm a lavar 'tav 'ba an tele bremañ eo deuet en-dro Hanouna, ya. Ha setu ez eus moaien da c'houzout memestra ar wirionez, quoi, eüruzamant. Eviti Hanouna zo gwelloc'h evit mont, sellet ouzh Hanouna zo gwelloc'h evit mont 'ba an iliz, oh ya. He, selaouit. Hanouna, Hanouna. Deoc'h-c'hwi? Hanouna, Hanouna. Bon, bah, ya, mais... Me oa ket deuet amañ evit kanañ kantikoù, me oa deuet evit disklêriañ deoc'h rimadelloù deus ar brezhoneg bravañ a zo er vro. Hini Bro-Leon, kea. Ya, aet deomp memestra. Trump. Selaouit tudoù gant evezh istor ur c'hazh hag ur c'hi oc'h en em gavout asambles en ostaleri. Boñjour, aotrou Kazh, leun a c'hazh. Boñjour, aotrou Ki, leun a bri. Diouzh ar pezh a ouezan etre kicher ha chas ez eus bet sinkant a-viskoazh. Ur ger a-dreuz ha setu reuz ha freuz. Ar skrifoù zo bet sortiet. An dent lemm a zo bet diskouezet. Petra 'z aio ganeoc'h, Parizioniz? A c'houlenn diganto an ostiz. A-raok ne sachje ket ar reval etre an daou aneval. Me, lavar ar c'hi, a gomero ur banne wiski. Ah, me neuze, lavar ar c'hazh, a gomero ur wiskazh. Ur ger a-dreuz, reuz ha freuz. Me gant ur ger fentus plaset-kaer e c'heller sioulaat pep afer. Neuze, gwelloc'h ar peoc'h eget ar brezel. Gwelloc'h komz eget tevel. N'eo ket sur e lakje ar bed da virout ouzh ar brezel, met setu evit hiziv va c'hentel. Ha setu tout. Trump alato! Bon, Trump a eo o benveg politik er fent, eo dout? Hola! Sapre goulenn aze. Hola, re bell ez ez. Ya, un tamm re. mat. Viva fokez penn aze. Ur benveg politik kredabl sur, kredabl sur. Perak n'on ket gouest da lavaret dit pelloc'h, mais... Etre bourr la farce a vez lâret ar wirionez da galz. Ah ya. Hervé Comte. Setu. Petra 'blij dit 'ba stand-up memestra? Ar stand-up, pa c'heller lavaret stand-up, hein. Piv amañ zo boazet da lavaret, a c'hell lavaret eo boazet d'ober stand-up. Stand-up zo evit tud kêr marteze, hein. Ni war ar maez, enfin me an taol, zo plijet a-walc'h gant kontadennoù met chañsonioù. Stand-up sañset a zo un doare da lakaat da stripoù dirak an dud e-mod-se. Setu ar pezh 'm eus klevet. Oh, me laka stripoù hag all, oh nann, soñj ket din e rin. Lakaat un tammig eus e spered, ya, reiñ un tammig da soñjal, ya, evel-just, evel-just, evel-just. Ha plijadur o c'hoari gant ar brezhoneg, gant ar gerioù. Ba ya, 'Vidon-me an taol? Nemet gant an aon ivez, hein. Evel-just. Ha tud ken barrek dirazomp. Hein. Deut e brav ganit. Bon, Merci bras dit. Bennozh Doue. Deomp en-dro. Ma. Ledan-ledan Bro-Gerne, goût a rit aze deus Plougastell da Sant-Nikolaz aze deus Bro-Vigoudenn aze betek fin ur vro vrav ken-ha-ken aze hag estroc'h evit bigouterien a zo en Bro-Gerne aze bezañ zo tud deus Gouezeg memes tra a zo deuet betek amañ fenoz neuze. Neuze Benjamin Bouard diouzhtu evit ho plijadur war leurenn. Ma Doue, n'ouzo ket penaos 'vo graet. Dra aon din un tamm ba giz ar re all, hein. Me n'on ket boas da stand-up ar wech kentañ din. Bon, boas on memes tra da gont barzh beilhadegoù, met goût a rin mat barzh ar beilhadegoù giz n'eo ket memes tud. N'eo ket memes liv ar blev. Goût a rin mat 'vez tamm tud kent ar blev gwenn dezho pe tamm blev griz. Pe lod n'eus ket tamm blevenn bet ken, met bon. Ha bremañ zo 4 pe 5 bloaz zo 'meus ket kontet dirak tud, setu on nec'het un tammig. Ma bae an dud war 'ba ar sal an desa 5 bloaz zo, ma bae ma an hanter deus bremañ 'ba ti ar retret, bet on 'bar vered, n'ouzon ket. Setu on kontant memes tra da gwell da wel penaos, da wel kement-all livioù war ho plev memes tra. An dra zo brav. Penaos vo graet? Setu ma c'hoant da gontañ deoc'h ya deus an den deus ma familh. An den o Yann kozh din a zo chom kichen Kapa. An den mo kozh giz 'vel An den chentil, chentil ken-ha-ken. An den en deus kalon vat, prest da sikour ar re all atav, met an den mo kozh. Hemañ n'eo ket bet kalz 'ba ar skol, an dra n'eus ket interest anezhañ morse, setu war ket kement-se ar mod da lenn ha da skrivañ, ha n'eus ket klasket gouze. N'eo ket intereset gant netra, 'ba ar gêr, 'ba e di ma peus c'hoant n'eus na tele, na radio, na levrioù, na netra. Hag soñjet din n'eus ket keit-se zo c'hoazh, soñjet din la internet war anv hon den. Me lâr dezhañ, 'peus ket klevet koz deus internet? Santernet lâr-eñ piv eo hennezh? Ha ba peseurt chapel 'vez enoret? Hag là ni zo kontet deus relijion atav. Nin Bretoned atav deus relijion. Bet peogwir 'van azeet kichen ul leonad da on bet kontammet ma Setu an den-se, ya n'eo ket intereset gant netra ken jardin ni m'okupi deus Iloned. Met an den-se zo trist bremañ peogwir bremañ zo 3 bloaz zo n'eus kollet Aet e wreg ma peus c'hoant da rouantelezh ar Goed, giz 'vel ar Gozed ma peus c'hoant. Setu bremañ gav hir he amzer hag a garfe 'walc'h kaout ur vaouez all memes oad gantañ da zimiñ en-dro dezhi, da zimiñ dezhi. Met an dra all zo c'hoazh, hemañ zo lenn. Lenn ken n'eo ket boas da vont e-touesk an dud, paotr eus Bougor 'blij ket dezhañ sortial deus e doull morse, setu peogwir e lenn ba teu ket benn morse da gaout ur vaouez kwa. Hag an de all, met me gar an den-se, setu an de all m'o bet tikizoù daoudiket evit mont da berj da wel ur match rugby. Ha m'o kinniget dezhañ, m'o propozet dezhañ, met 'teus ket c'hoant da zont ganin da berj da wel ur match rugby? Ha hen a komañset da vagnouz, oh non, match rugby, me n'on ket gwall intereset gant ar sportoù hag 'meus aon 'ba ar c'hêrioù bras ha tout. Ah, met me lâr dezhañ an dra 'ray vat dit sortial un tammig gwell tud, gwell bro. Oh nann, nann, me 'meus aon 'ba ar c'hêrioù bras hag me 'meus klevet lâr zo tud zo bet paj hag int bet transformet. Penaos 'ta int bet transformet? Petra ar goñchenn-se c'hoazh? Yo, ma amezegez ar c'hegis a zo bet perj an de all ha n'eus lâret din Oh, Paris, an dra n'eus transformet c'hoazh. Setu me 'meus ket c'hoant de vet transformet. Oh, me lâr deomp an dra zo koñchennoù tout, deus ganin 'ta an dra ray vat dit. Oh nann, 'meus ket c'hoant, 'meus ket c'hoant. Me gav gwell ar chom 'ba ar gêr. Ha me lâr deomp, mais an dra a vo ur match brav, an dra a vo ar Frañsichenn deus un tu, an Anglichenn deus an tu all. An nann, lâr eon, nann, me 'meus aon 'ba ar c'hêrioù bras hag ha me lâr deomp e tevar 'ba Parj zo merc'hed re vrav hag chentil tout. Ha e lâr peseurt match 'teus lâret din niveau dija? Setu 2 zevezh war-lerc'h 'vomp 'ba Kapar, 'ba ar gar 'ba Kapar, kemeret an tren ha partiet an tren. Ha me 'voa chomet kousket koulz lâret diouzhtu. Ha n'ouzon ket petra 'vo an deiz em eus ket lâret deoc'h, met n'ouzon ket petra 'vo an deiz 'ba an tren, met goût a rin mat sañset. 'Ba an tren 'vez klevet ur vaouez kaozeal 'ba ar mikro. 'Peus ket klevet an dra morse? Pa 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 la digouezhet oc'h 'ba Rosporden. An dra 'peus klevet dija? Met an deiz-se 'va ket, n'ouzon ket matra 'va klañv pe re grev, n'ouzon ket. Setu 'vije ket klevet Den bet kontet 'ba ar mikro ha ma yon va strafuilh gant dra memes tra va nec'het gant dra peogwir n'o c'hoant da c'hoût pelec'h 'vamp quoi. Setu me lâr dezhañ met teus ket lenn ar pezh zo skrivet war ar garioù quoi. Ah non non mais me 'meus c'hoant da c'hoût pelec'h 'mamp quoi. Me lâr dezhañ mais c'hallez bet diambas pa vimp digouezhet 'ba Paj an tren 'yen ket pelloc'h. Hemañ 'rez ken klemm. Setu, 'vel lâr an dor 'vont chom kousket diouzhtu, diwar war-lerc'h herpet an tren 'barzh hor gar. Ha pugur van ket deus tu ar prenez, van deus tu an trepas, c'houlon gameont bet plec'h on digouezhet 'ta. Ha hemañ giz meus lâret deoc'h n'eus mizer lenn tammig me voar pourchuiñ anezhañ memes tra evit lak anezhañ da zeskiñ ar mod da lenn mat ha setu hen a sell dre ar prenez e lâr din Vannes. Vannes me lâr dezhañ met n'eo ket Vannes ni 'vez lâret Van Gwened. Ha met d'an deubet en deus lakaet un nest. Ah me lâr dezhañ a-gichen emañ an traoù hein, gichen emañ ar galleg. N'eo ket dav dit klask kompren tout an traoù. Setu parti d'an tren droit aer. On a hanter war-lerc'h digouezhet 'barzh ur gar all ha me lâr dezhañ pelec'h omp digouezhet. Ha hemañ lâr din Nantes. Petra 'm eus lâret dit gant an nes? Nantes ne vez lâret. N'eo ket Nantes, an Naoned. Ah, ma Doue, me gompren on tra. Peseurt langaj an dra? Ba, ar galleg zo giz, n'ouzon ket. Setu vomp partiet en-dro. Hag un hanter war-lerc'h ha herpet an tren 'barzh ur gar all. Hag hemañ sell dre ar prenestr a lâr din 'Meus ket bet klevet kaoz deus ar barrez morse, nin zo digouezhet 'ba Bagajez. Oh, me lâr dezhañ deus te. 'Meus ket c'hoant da goll ma amzer ganit, setu 'vomp diskennet deus an tren hag aet diouzhtu goût a rin mat 'barzh ar garioù 'ba Parj zo metro partout, setu n'eo ket me ar metro. Ha me n'on ket gwall var gant ar metro peogwir 'ba Roazhon, me zo ganet 'ba Roazhon, setu ouzon mont da Roazhon en-dro memes tra, met 'ba Roazhon n'eus ken div linenn, setu ouzon da belec'h mont, met 'ba Parj goût a rin mat zo linennoù na pet, setu an dese 'mo ket kemeret al linenn vat a vomp digouezhet n'ouzon ket pelec'h, setu vomp diskennet deus ar metro, ha dre vont war ur gartenn stag d'ar voger, goût a rin mat 'ba tout kement station zo ur gartenn, Ha me vo da vat sell deus ar gartenn evit klask evit goût da belec'h emaon. Ha ma yon fier dezhañ va chomet diaesat da sell deus tro-war-dro ha deut da welc'hañ en-dro a lâr din Barb. Me lâr dezhañ petra zo gant Barb. Barb lâr-eñ. Ha eñ deskiñ din gant ivez anv ar station. Ya, me lâr mat eo domm. Setu vo met 'barzh ar stad an dra Saint-Denis, penaos 'vel ar brezhoneg Sant-Denez matra, Sant-Denez, kaeet ar plasoù, 'vamp azeet, ha lañset an traoù, hag an abadenn vrav 'va, met memes tra sellen deus ma yont deus korn 'giz-se, evit gwell a reont ba blij dezhañ quoi, peogwir mi aon ma peus c'hoant ni kae hir e amzer quoi. Setu sellen deus ontañ, hag hen a lâre netra hag Zelle ket evit lâret ar vean, setu me lâr me blij ket dit? Petra? Ba ar match? Peseurt match lâr-eñ? Ba ar match rugby? Komañset eo? Ba eo me lâr dezhañ komañset eo 10 minut zo. Ah bon, mais 'ouien ket la oa komañset sell, n'eo ket c'hwezhet mat ar volotenn. Dic'hwezhet eo tout, n'eus ket bet amzer da c'hwezhañ anezhi c'hoazh. A gompren an tra a-wechoù 'veint c'halompet, gwechoù all 'veint 'n em gannet, ha zo lod zo glas, ha lod all zo gwenn. Ha me deus un tu-mañ 'mañ an Anglichenn, me lâr, ha deus un tu all 'mañ ar Frañsichenn, normal eo. Oh, me gompren an tra lâr-eñ peseurt sport eo an dra-se. Ha setu peogwir 'va ket intereset gant ar pezh 'va dirak, 'va komañset da sell deus ar pezh 'va tro-war-dro. Ha petra 'no kaeet 'n e gichen? O vaouez. Kalz koshoc'h evidon-me, me 'm eus oad gantañ ma peus c'hoant. Ha hemañ 'lâr din, 'teus ket gwell ar vaouez 'kichen, hon zo brav hein, 'teus ket kontet ger din, hon zo brav. Te soñj dit e c'hallefen lâret un dra bennak dezhi? Ah ben ma 'teus c'hoant, me 'lâr dezhi keit a zirenkez ket anezhi. Ha setu, ah nann, graet on ket, n'on ket gouest, n'on ket gouest, n'on ket gouest. Met goût a ran ar mod d'ober. Setu n'o kemeret Yalc'hoù 'barzh e chakod, laosk anezhañ da gouezhal 'n e gichen, ha stouet evit ramas anezhañ en-dro, en ur sell deus ar vaouez. Hag ar vaouez 'lâr dezhañ Touch ! Oh ma Doue, 'lâr ma Yann, an dra ya re vuan evidon. Petra 'zinifi an dra? Me 'lâr dezhañ hon zo kontet ar match. Nann, n'eo ket an dra, nann, me 'soñj din 'ma kontet din. Nann, ma eo kontet eus ar match, me 'lâr dit. Setu 5 munut war-lerc'h n'o kemeret e damm paper, e diket, laosk anezhañ da gouezhal 'n e gichen, ha stouet en-dro da zaspen en-dro, hag ar vaouez 'lâr dezhañ Mele. Mele? Met petra 'zinifi an dra-se? Oh, ar merc'hed zo drol amañ 'giz ma paj. 5 munut war-lerc'h oh, n'eo ket meret, petra n'eo ket meret, 'meus ket soñj petra n'eo ket meret. Yalc'hoù 'm eus lâret, he diket, un dra bennak all da gemer 'barzh ur chakod. Ar mouchouer, ya. N'eo ket me a divouchouer, laosk anezhañ da gouel, 'n e gichen, ha stouet, ramas anezhañ en-dro, lakaet anezhañ 'ba e chakod, 'n ur sell deus ar vaouez kichen, ha hon a lâr E-se! E-se? Ah, bremañ 'm eus komprenet lâr-eñ. Get 'ta me zo c'hoant d'ese un dra bennak. A Villard ar Veilhaned n'ouzon ket petra 'n eus bet c'hoant d'ese na petra 'n eus komprenet, met pezh a ouzon va diskennet buan betek traoñ an diri, Bloñset he lagad, ha me 'voe diouzhtu da bakañ anezhañ, bloñset he lagad, ha hemañ 'lâr din, Ma gellerez paotr, transformet on bet. Mat eo, mersi deoc'h. Mont a ra buan, hein, kalz. Ya, prim, prim. Ya, kalz buanoc'h 'vit 'barzh ar sal-dour. Kement-se, bon, te zo bouar ma te, met n'out ket na mut na dall. Non, abanda 'm eus bet klevet na pegen lies pa on labouret 'ba radio. C'hwi zo bouar, c'hwi zo labouret 'barzh ho radio, ya. Me zo bouar, ya. Aze 'peus kavet ar boued evit sevel istorioù zo o pourmen o foetañ bro aze, o welet bezañ tud. Ba ya, evel kont deoc'h bremaik, an dra zo traoù 'm eus klevet gant ma mamm-gozh pa oan yaouank peogwir hon voe lak kasedigoù 'barzh an oto gant traoù mo kozh quoi, choblaregoù pe traoù e-giz pe konterien deus bro Normandi, setu an dra, ah ça écoute bien, c'est du patois. Setu kompren ket tout, mais bon, on bet bouetet e-giz-se, bouetet damaget e-giz-se. Petra eo ar fent dit-te aze? Petra ar fent? Ya. Diveur 'peus, petra ar fent? N'ouzon ket. N'ouzon ket, 'ba an dra bennak ra vat an dud d'ar spered. Ma vefe ket fent, petra 'chomfe? N'ouzon ket. Hag e-giz lâr, 'meus ket soñj deus he anv. Paotr Bro-Dreger, ma vefe ket fent evit deskiñ ul langaj, eh ben, 'mefe ket desket brezhoneg, soñj din. Nann. Un teñzor neuze. Merci bras dit-te. Merci deoc'h. Daou bon al re neuze ha kendalc'homp gant hon den eus a vro, puis on diskoachet un den all deus bro an Alre evit ho plijadur neuze. Diouzhtu, Visant Botua. Trugarez bras ganeoc'h en Alre emañ. Ba d'un traoù mont a ra? Ya, une inour a façon quoi. Ha neuze, ben, me zo 800 a de gontein d'or une histoire, une tamm farsus. Chile meus un drasin get meus ad kour. Setu tout. Neuze, un histoire-mañ daou gor paotr yaouank. Gor a yaouank. Ha neuze, ben, just a-walc'h daou gor paotr yaouank hag eo daou labourat en dachenn, quoi. Oa en dachenn-se unan anezhe, Matelin, en doe da vle hanterant, ha Frañsez en doe da vle ha 40. Bet oe dek vlez tre, dek vlez, ya. Oa ba neuze un abaotr-se laboure ouzh zachenn, quoi. Mes en teuy-se den nebeut ne dit ket. James, me eo un aotrou person. Aze, d'ober e jest. Oh, n'it ket chintai. Kaset e ven bet rar d'un teul chistr bev eno ur bol marsin. E ve bet gorlet ur wer pemp tri ble. Ya, ur wirionez, hein, mes petra oe? Mat oe chistr sort, hein. Tenn hag en lui, tenn hag en lui. Neuze, un ar baotr yaouank-se, ah, gonde mat ouzh ar chaîne. Ah ya, sur a-walc'h, il labourait mat, il labourait mat. Ben, ouzh ar chaîne, ivez, en doe ur ri, oui, staget e-tal ur fenestr, quoi, mais une bras, hein, une bras, quoi. Ha neuze, E oe staget e-tal ar fenestr, mes den nebeut. Den nebeut. Den nebeut n'helle ket monet da welet ur per e basi inteuil. James, den nebeut. Hag ivez ouzh zachenn ar jav oe war fall, quoi. Ar jav, ya, tamm iskis. N'oe ket mouilhañ. N'oe ket mouilhañ monet ur raoust staget e-tal en our. N'oe ket mouilhañ. Ha setu tout, quoi. Dra-se zo el-se, quoi. Neuze, un deoen int chom ir gir, ir Gerizel, i Brer, quoi, ger ar vro. Hag pelloc'h eitañ, oe ir Geruil. I ba er Geruel-se, i oe ter tachenn. Kerrenañ baotr yaouank-se e no unan kêr. Mat eo? Mat an traoù? Ter tachenn, hein, n'oe chomet dachenn ni unan. Ha setu tout, quoi. Neuze, un di bennak, quoi, ir Geruil ivez fest. Chebou peut ma ya français oui pedet d'ur fest oui quoi. Oh fest mezeu ar ur bratel fest mezeu quoi. Bon bah achi mat arrive un di dilun be oe labour d'obir hein kas boet de lan et tout. Une de à l'heure vintagne ma l'arrêt de français ma oe au Rouen. Hein. Français Français sur mi mounet ur mitin main de glar strimpe. Mian de mounet chetan a ne saint ben. Pem bo me lanet me c'hov a strimpe me zeid ur gir a ti. Mort d'un treu. Mort d'un treu, cout embrasse, français, ya. Eh, e strimpe e zoumat, ker, dam sur awal. I trenom, hein, amañ, an alre. Ker, e strimpe e zoumatre, hag ur chouej. A ne saint ben. Pas un amzir hag arrive Christi. Arrive Christi. Arrive Christi. Matelun de Tchedorgir. Ah. Arrive venir. Matelun de Tchedorgir d'Algir. Oh, l'arrive français. A tchen, a tchen. Petra un doue groet Matelogne. Mi y en a gleuve bignou a bombarde mes mi ne gargenchon me c'hov, hein. Non, pas roi. A neuze, bremañ, ir moment main, ur ri, oui, falch taget ital ur fenest. Yan doe dis taget ur ri de raz geton d'ur fest. Oh, det che posup. Ba ya mes, hag goude sa ne lanchet chouitad, ne lanchet chouitad, bremañ. A neuze, penaos gobir. Petra gobir, bremañ. Oh. Marcin, Yann a lare. Yann a lare dija, hein, si le vod mat. Ar jaou. Ar jaou e zou fall. Ha, ne ret chebil en alre. Yann ire, chemer jaou staget ur jaou ital ur fenestr. Ha neuze, Yann d'ur fest. Yann d'ur fest, arrive ur fest. Arrive ur fest. Petra wil. Oh, kail. Ou daoue karget madou ove. Ya, ya, dam sur awal. Mes, matelegn, hag ur ri, ou daoue gouchket mat ital ur bolvek. Oh, ya, biskoar chementral. Biskoar vet chebe chementral. An eus ben, ma d'un treu ir sort, quoi, oui, ir français, d'or tol ir sort, oui, bet, oui, bet, chuben, de bet, chibein, an eus an tout, quoi. Kargigo valchen français, ya, kargigo, ya, dam sur awal. Mi an doe tol lagad ni ur plar bank. Ya, ur plar bank. Ur plar bank ur roervle a tregont. Marie-Jep. Koutan aven mi, koutan bras, koutan aven mi da zansal geten. Ha chetu tout. Eus gorteit, hein, a goude mi a chi ur preut, oh ba, y en a bassé, i tal de œil. Oh, nous sang, y en a l'arrêt. Marie-Jep. Marie-Jep. Me halon zo koukanei. Mi an imi ditchet. Ah. Diez, de tuez bande, hein. Mes ne ret bil un tampelor hag zei indro, y en a bassé, roar ital de œil a neus sang. Y en a l'arrêt. Marie-Jep. Marie-Jep digare, mes. Oh, me halon zo gou kanei. Mi an imi ditchet. Oh, ba, a goude sa. Ar l'air sa, oh, ar l'air sa, ya, mes un de mounet de glar gonagn. Ya, un de mounet de glar, da zansal getei. Un de mounet de glar, da zansal getouner. Mes rui in amzer-se ir festeu ez out almat farserion. Ha farserion da'm sur a-walc'h. Abaoe daou en doe Joelot. Joelot mat int lâre. A-benn Kalan Gouiañ, e-raok Malardi, Anze Mounet a gomz ha dimien de Marie Jep. Coup Frañsez. Coup Frañsez. Neuze, ha goude-se, ba, paset un amzer, paset un amzer, paset un amzer ya, mais arrive Malardi. Arrive Malardi, oh, Malardi, arrive Malardi, arrive ur vut partout. Oh, Malardi vous feste, quoi. Arrive Malardi, Marie-Jep ou écoutant, écoutant, moi, Marie-Jep. Arrive Malardi, ah, Frañsez n'elet ket monet de komañs fest. Nann, nann. Ba ya, elle raison. Nag ul labour zo, nag ul labour zo. Ha chen, ha chen, ha chen, ha petra chen. Pegoulz ni ra ul labour-mañ? Bon, ne ret ket bil amañ, en Alre. Lakaomp Pask. Lakaomp Pask. Arri Pask. Arri Pask. Oh, arrive de glar Frañsez en-dro de komañs fest. Ba ya, un arall, elle raison. Nag ul labour zo d'ober, nag ul labour zo d'ober, ha chen, ha chen, ha chen, ha petra ha chen. Pegoulz ni ra ur labour-mañ? Bon, ha tcheur war paset. Lakaomp un drinded, a lâre Matelaine. Arrive un drinded, arrive un drinded. N'oe ket dat ar Frañsez. Eh ben, a-benn ar fin, un istor-mañ. Da Valardi de Bask, ha Bask d'un drinded, hag un drinded. De Verhuitienne ha nitra à la fin. Trugarez bras. Tomm eo amañ aze, biskoazh. Bon, deus pelec'h e teu an awen aze? Pelec'h peus kavet an dra-se te? Eh ben, i pleunir diskouet a chilet meus an dra-se, peoen i tichken brezhoneg, i tost ar strollad mat Karl Stenkina, un alre, just a-walc'h, meus zo unan. Ha neuze, get un enrolladenn, de masin ir ble naotek ser ha peurgen. Ha neuze, bah oui, bah oui, meus adkor, quoi. Istor a familh ben a fin. Ya, bah, i bro Brer, quoi, juste a-walc'h. Ouais. Ha ma familh, ya, une histoire brav, kenañ. Aliz, petro de just war do gonto istorioù vese war leurenn aze, pouezus oa dit just war dont amañ fenoz wit ober an dra? Ah bah ya, mais bah, 10 heures, 10 heures genan, quoi, juste a-walc'h, avec une abadenn comédie, quoi, une abadenn stand-up, une 10 heures plijus mais 10 heures, quoi, avec un dra 5 genan. Ur challenge. Deut eo brav ganit. Merci bras. Trugarez bras. Trugarez. Ma paotred ha merc'hed a moa prometet deoc'h, ha neuze meump kavet ur plac'h deut deus a-bell, ur plac'h deut deus Menez Are, neus treujet an henchoù treuz, da dont betek amañ, laosket ar gorriganed war he lerc'h. Amañ, Awen Plogoulm. Trugarez. Evit kregiñ 'mije c'hoant da ganañ deoc'h berr e vo a-walc'h. Ur ganaouenn a veze kanet gant va zad-kozh deus bro ar C'hab. Hag kredabl e oa eñ boas da vont d'an ti Moncher. Ti Moncher veze lec'h vez graet war-dro an ostilhoù. Louis Kervil gante ziviz Kerver, Louis Kervil gante ziviz Kerver. Ya da velena da veren ar mer digedom a dondeno. Ya da velena da veren ar mer digedom a dondon. Hag eon lavar neur antre al enti, hag eon lavar neur antre al enti. Me war lar ger koulz a fi digedom a dondeno. Me war la ger koulz a fi digedom a dondon. E gwed marchan, e gwed a karet, e gwed marchan, e gwed a karet. A-raok d'an kuit en eus kahet digedom a don deno. A-raok d'an kuit en eus kahet digedom a don don. Louis Garvil, gante zivisker kam, Louis Garvil, gante zivisker kam. Paer a valchan e varketom digedom a don deno. Paer a valchan e varketom digedom a don don. Daoust hag e ouezoc'h peseurt loen en deus ar muiañ dentoù? D'ho soñj, peseurt loen? N'eo ket ar bleiz. Ar c'hrokodil n'eus kalz, met n'eo ket ar c'hrokodil kennebeut, un an all. Ar marmouz n'eo ket. Ar rekin n'eus kalz, ar yer n'eus ket tomm. N'eo ket al logodennig na eo. Peogwir e ya da gerc'hat dentoù ar vugale dignon ar goubenner. Kontet eo bet an dra-se din-me gant va c'hendervez Kaourantina. Soñj 'm eus Kaourantina oa vont da eureujiñ antronoz ha setu 'na pedet kamaradezed da vont da riboulat evit aveliñ he fenn tammig bihan. Ha setu ni merc'hed a oa aet er-maez da riboulat war ar maez. Setu ba ni oa bet e c'hazezañ traoñ er wezenn, ur wezenn avaloù oa, ha butun drol zo bet. Ha aze oa e-barzh ur prad hag e oa kezeg e peuriñ just kichen. Hag a-greiz-holl unan deus ar merc'hed lavar Bon allez, ma me vont da c'hoari toull-kuzh e-barzh ar parkad maiz. Setu an holl merc'hed savet hag aet en ur redek d'ar parkad maiz e klask an eil eben pelec'h edo hag ni oa e redek er c'hoarzhin quoi. Ha goude pennadig ne veze ket kavet Kaourantina ken. E oa kollet eo dre bell matrese oar pe kerzhet war ur geotenn hud. Setu oa kerc'hiet ne gave ket en tu da vont e-maez ar parkad maiz. Hag hi n'eus kontet dam da c'houde peseurt oa c'hoarvezet ganti. Hi n'eus kejet eus un den brav ha blev rous rodellek gantañ war e benn. Ha kroget da doullañ kozh gantañ peogwir e oa an den nemetañ a oa 'barzh ar park. Ha dre toullañ kozh hi n'eus goulet gantañ peseurt micher edo. Hag hi on lavar me zo librer. Hag hi lavar ah ya, dedennus eo. Emichañs 'ma ket e chom e Toulouse meus tra. Hag bo kroget an ebatoù ganto. Ha Kaou en deus komeret barzh e godell un tog-pich ha lakaet an tog-pich, astennet an tog-pich war Philippe an den. Ha kenderc'het an ebatoù. Mes goude pennadig, Kaourantina en deus gwelet na lakaet an tog-pich war ar penn-maiz. Ha ne oa ket war Philippe an Den. Fin o-daou a oa ledet aze war al leur e sellet deus ar stered a-us d'ar parkad maiz ha klevet o deus un nervi peredon eüruzamant evito. Ur vran a zo deuet ha tapet an nerviper gant e gramanoù ha nijet e kuit ha paset e-barzh brankoù ar wezenn avaloù. Ha setu un avalenn a zo kouet war al leur. Just kichen un tamm abom. An tamm abom, an tamm kaour-kezeg, a zo krog da gaozeal eus an aval. E lavar oh, c'hwi zo nevez em gavet amañ. Ba, me zo laouen kaout kompagnunez, peogwir e hir an amzer amañ memes tra. Hein. Glip an douar un tammig, met brav eo bet an amzer memes tra. Hag an yal, an aval, lavar dezhi, met ne gomzan ket d'un tamm kaoc'h. Ha! Bon, mouzhet an tamm abom e chom moñse. Hag al loen-kezeg a zo tostaet. Al loen-kezeg en deus drebet an aval. Setu an tamm abom laouen a lavar d'an aval. Kenavo tuchantik pa vi kaoc'h eveldon-me. Hag aet eo kuit. Al loen-kezeg un tamm pelloc'h. Ha gwelet en deus ar vran e nijal adarre. Hag ar vran a zo paseet dirak ar sav-heol. Hag aet war c'horre ar parkad maiz adarre ha Kaourantin en deus gwelet oh, al lapous hag en deus gwelet an heol e sevel hag en deus klevet ar c'hilhog e kanañ Kakadidoulou! Setu hi, ouh, mallozh-to! E deiz ma eured, me rank mont buan ha setu aet d'ar gêr. Gwisket ur robenn eured buan hag lakaet tamm liv war he fas buan hag aes. Hag it, hop, graet an eured, eürus tout an dud, brav eo bet an eured. Ha eürus, laouen an holl. Ha nebeut a-c'houde, he gwaz a oa moraer. Setu eñ oa aet war vor hag e chomet war vor 'pad michoù, michoù, michoù padet eo. Hag e-keit-se int eus ganet ur babig. Hag ar babig oa brav, gant blev rodellek rous gantañ war he fenn. Hag pa 'd eo distroet an tad, e gave eñ drol, peogwir Kaourantina hag eñ a oa ganto blev du ha reut, hag a gave drol e oa emañ-se ar babig. Setu aet da wel d'e vamm. Hag ar vamm-gozh koul gantañ, ba petra 'neus lâret dit da wreg? Hag eñ da zisplegañ, ben lavaret 'neus din n'a ket lies a-walc'h da reiñ bronn d'ar babig, setu 'neus roet ar babig d'an amezogez, ha dre forzh sunañ al lias an amezogez hag a zo hi rous ha rodellek he blev, he deut moñse he blev da c'houde. Hag ar vamm lavar dezhañ, ah bah ya, non mais 'yez ket da glask pelloc'h, sur eo n'eo ket matrese eo, mes tal din. Me, Pa oas ganet, ma ket lias a-walc'h da reiñ dit kennebeut, setu 'm eus roet dit lesaout. Ha bremañ zo savet dit kerniel. Awen, ar wech kentañ oa dit ober stand-up neuze? Ah bah ya, ar wech kentañ na eo e Breizh forzh penaos e vije stand-up, ket? Ya, gant kement a dud, ya, soñj din, penaos 'peus bevet an treo? Ba daoust d'an avanturioù droch a zo bet c'hoarvezet ganin an war c'hoar gant ma pado. Petamant n'ouzon ket, ya fenn da azezañ en-dro. Ya, peadra da gontañ goude, dont a ri en-dro penn wech all? Ah, laouen, ya. Gant plijadur. Eh ben, merci bras dit-te. Kenavo. Kenavo, kentañ tro. Ma tudoù, achu an abadenn evit fenoz, neuze lâran trugarez vras d'an holl dud a zo deut deus a-bell a-wechoù, an holl konterien, konterezenn ha deuet eo brav ganeoc'h, neuze trugarez gant ma vo muioc'h-mui a dud war leurennoù fent ar vro. Trugarez deoc'h evit an nozvezh kentañ Brezhoweb Comedy Club. Ha kenavo, ken ar wech all, marteze.